tere õhtust, kallid Kuku raadio kuulajad. Eetris on järjekordne tähenduse täijuhtide vestlusring. Ma arvan, et järjekord võib olla 75-76, midagi sellist. Ja täna siis taas saates kaks külalist. Alati hea meel tervitada siin Peeter Espakit. Tervist. Ja esimest korda siis Jaan Lahe. Tere. Kõikord Jaan on esimest korda, et siis teeme väikse tutvustusringi ka, et öelge enda kohta paar sõna, et Peeter on... Sul on mingi neljas, viies, kuues kord võib-olla. Kas see oli viies või kuues, ma ei mäleta. No, liiga, nii tihti. Alati on olnud huvitav sinuga. Samad sõnad. Et... Nii et ütle enda kohta. Mina olen orientalistika keskuse, Tartu Ülikooli orientalistika keskuse vanemteadur ja tegelen ka muude asjadega Ühiskonnauuringute instituudi MTÜ juhataja. Ja igasugu kirjutan esseesid ja uurin erinevaid, eriti vana lähisida usundeid ja kõige rohkem sumereid, vanu sumereid, mis on mu lemmik teema. Ja millest me olime just viimane saade, mis just. On ka päris, on osutunud päris populaarseks. Jaan, ole hea. Mina olen teoloog ja religiooniloolane, ehk siis teise sõnadega mul on kaks distsipliini, millega ma tegelen. Ja kolm töökohta on mul, ma olen Eesti Evangeelse Luteriku kirikusuteadus instituudis piibliteaduste professor. Selle kõrvalt kureerin ka usundilo õppetooli ja Tallinna Ülikoolis olen tööl kultuuri- ja religiooni uuringute dotsendi nime all. Ja peale selle olen ma Eesti Evangeelse Luteriku kiriku Mustamäe Maarja Magdalena kogudusabiõpetaja. See huvitav, et ma olen üsna veendunud, et paljudel raadiokuulajatel oli üllatuseks see, et on kaks erinevat dissipliini, religioon ja tähendab siis teoloogia ja religiooni lugu. Religiooni uuringud ja teoloogia on jah erinevad teadusvaldkonnad tänapäeval, aga nad on väga tihedalt seotud oma vähel juba ajalooliselt, juba tekkeloo poolest. Ja minu jaoks mingit probleem ei ole. Nende millest see vahe üldse, kus see üldse see? Me oleme hästi palju Jaaniga seda ju teemat ka arutanud, et miks Tartu Ülikooli usuteaduskond just on mõnes mõttes ka maailma mõistes innovaatiline. Et meil oli ju usundi lugu, oli teoloogidel ju väga selgelt sees juba esimese vabariigi ajal ja ka varemgi, et Tartu Ülikool ei ole varem sellist vahet teinud. Et aga nüüd tundub, et selline kaasaegne moodne sotsiaalteaduslik lähenemine, et tundub, et hakatakse ka Eestis kuidagi vahet tegema, et hakkab tekkima selline eristus teoloogia ja siis sellise sotsiaalteadusena või moodsa teadusena uuritava religiooniloal. Ma ütlen ka kohe ära, et minu arust see moodne teadus on suuresti muutunud pseudoteaduslikuks, mitte alati, aga et see, ma usun Jaan jääb ka nõus, et see parim võimalus religioonide uurimiseks on ikkagi nende sümbioos, et sa ka reaalselt tunned mingit usundit, sa ei pea selle preester või õpetaja olema, aga ikkagi klassikalises mõttes religioone uurida ilma, et sa ei tunneks süvitsi mingit kultuuri, mingit kultuuri keelt. Ja ei oma mitte mingid reaalsed kokkupuud, et ei ole õimalik religiooni uurida ja see moodne religiooni uurimine on just selles sotsiaalteaduslikus mõttes, miks ta rappa läheb, ongi, et sellega valdavalt tegelevad inimesed, kellel puudub reaalne oskuse allikatega tööd teha, nad mõtlevad asju välja, nad ei tea tegelikult sellest mitte midagi. Euroopa ülikoolide juures eraldi õppetoole mitte kristlike usundite uurimiseks hakati tegelikult rajama 1870. Aastatel, siis tulid esimesed ja laiemalt hakkas see tegelikult toima 20. Sajandi algul ja Tartu ülikool tõepoolest selles mõttes on silma paistev, et kui 1919. Aastal loodi siis Eesti Vabariigi Tartu ülikool, eestikeelne ülikool, siis usu teaduskonnas algusest peale oli kavandatud ka taoline õppetool, mida näiteks väga paljudes suurtes Euroopa ülikoolidesel tollal ei olnudki üldse. Ja usuteaduskonna ajaloost on teada, et oli ka teoloogi, kes olid selle õppetooli rajamise vastu, selle argumendiga, et noh, et ei ole vaja kristlikus usuteaduskonnas õpetada mitte kristlik usundeid, see ei anna mitte midagi, aga õnneks ikkagi võitis see seisukoht, et mitte kristlik usundid on vaja tunda ja läbi kogu usuteaduskonna ajaloos seda siis õpetati. Ja kui usuteaduskond suleti, siis usuteaduskonna õigusjärglaseks sai usuteadusinstituut Tallinnas ja ka seal on siis õpetatud mitte kristlik usundeid algusest peale kuni tänapäevani.
ja see läheks siis religiooniuuringute alla suuresti , eks ole ? See on üks osa religiooniuuringutest , aga muidugi noh , tänapäeval see religiooniuuringute valdkond on laiem , et peale religiooni ajaloo tegeletakse ka usundipsühholoogiaga , sotsioloogiaga , ja nagu Peeter ütles , tõepoolest selline sotsiaalteaduslik lähenemine usunditele on domineeriv tänapäeva maailmas . No, see on kõrvalteema , ma ei taha sellest liiga pikalt sellest takerduda . see puutub väga tugevalt tegelikult ka isegi zoroastrismi , mis on , mis on meie tänane teema , et aga, tegelikult kas siis teoloogiat võiks olla , teoloogia on nii, nii , kui ma neid kuulan ja omamata igasugu eelnevat kokkupuudet , see üldse selle problemaatika , see oli minu jaoks ka üllatus , et religiooniuuringud ja teoloogia on erinev asi , et siis ka teoloogia justkui tunduks olevat religiooniuuringute alamhulk või ? Ei, ei ajalooliselt ole. On see nõnda , et religiooniuuringud on emantsipeerunud teoloogiast , et algselt olid usuteaduskonda juures need õppetoolid , aga noh , tänapäeval võib neid leida ka seal filosoofia teaduskondade juurest , antropoloogia , arheoloogia , igasuguste muude valdkondadega seotuna , erinevad filoloogiad , näiteks ma olin Bonni ülikoolis külalisteadur ja see ei olnud mitte usuteaduskond , kus ma olin , vaid see oli siis orientalistika idauuringute instituudi usundiloo siis sektsioon , ütleme siis niiviisi eesti keeles . no kena , tõmbame sellele sissejuhatavale plokile siis nüüd joone alla , et see lihtsalt hakkas seal tutvustusest hargnema , aga tänase saate teema , nagu Peeter tõesti juba mainis , on siis zoroastrism , mis on siis Iraanist pärit usund , millest ma jah , jällegi olen selles suhtes suuresti ka puhas leht , aga mul on hea meel kahte õpetatud kolleegi omada siin seetõttu stuudios , et kes on sellel teemaga , kes on sellega teemaga tegelenud ja ma lihtsalt sissejuhatajaks ütlen , kus minul see huvi on tekkinud , et miks ma ammu olen mõelnud , et sellest võiks saate teha . et noh , minu kujunemisloos või ütleme , viimase 10 aasta sellises intellektuaalses arengus , nii palju kui sellest saab rääkida , on kindlasti üheks nurgakiviks olnud John Gray Must Missa . ja seal ütleb Gray , ja Gray on üldse , oli üks 10 aastat tagasi , kui mul see lõngakera niimoodi hakkas arenema vaikselt , kaua rohkemgi aastaid tagasi , on öelnud , et kui lääne tsivilisatsiooni lühike definitsioon oleks võimalik , siis oleks apokalüptilisel mõtlemisel selles keskne roll . Ja siis ta siin , et kus siis tulevad selle apokalüptilise mõtlemise , kuhu tulevad lääne tsivilisatsioon , on kristlus laias laastus , eks , et kuhu tuleb kristlusesse apokalüptiline mõtlemine , tuleb ikkagi pigem mitte siis , ja kristlus on omakorda kaks allikat , Kreeka-Rooma kultuur ja teiselt poolt siis juudi traditsioon , apokalüptiline mõtlemine tuleb selgelt siis eks juutlusest ja kui me vaatame , kuhu tuleb siis apokalüptiline mõtlemise , kust tuleb apokalüptiline mõtlemine juutlusesse , siis üks koht , nagu siin Musta Missa tavalehekülg kirjutab , ongi zoroastrism ja sealt on minu siis laias laastus minu huvi selle teema vastu . Zarathustra siis nagu ma siis loen , oli Iraani prohvet , kes elas siis ajavahemikus 1200 kuni 1500 ütleb enne Kristust , loen ma siit , et see, on, see ei ole tõenäoliselt on võimatu , et aga noh , see on see , mida ma siit ja siin on siis Who lived some time ja noh , siin on jah , et ja on siis ja sellega ma lõpetan sisse , kes nägi esimest korda , käsitles inimelu kui siis suurt võitlust pimeduse ja valgusjõudude vahel . minu poolt punkt . katsume nüüd natukene seda mõistetes selgust luua , mis on zoroastrism , siin käib kohe läbi sama peatükk hiljem , manilus , kuidas need asjad omavahel kokku lähevad ja kuidas see ikkagi lõpuks kõik sellesse tänapäeva apokalüptilisse mõtlemisse , mille tunnistajaks me Facebookis oleme , et kuidas see kõik sinna lõpuks suundub ? ma teen võib-olla siis otsa lahti . Mis zoroastrism on ? Zoroastrism on siis see religioon , mis oli Iraanis ehk Pärsias domineeriv ennem seda , kui sinna 7. sajandil peale Kristuse sündimist jõudis islam . Zoroastrismi kõrval loomulikult olid seal esindatud ka teised religioonid , kristlus väga arvestatava järgijaskonnaga , kusjuures erinevad kristluse suunad , judaism ,
mitmesugused India algupäraga usundid , nagu näiteks hinduism ja budism . Me ei tohi unustada seda , et Ahemeniidide suurriik ehk siis kõige vanem suur Pärsia riik , kuuendal sajandil enne Kristuse sündimist ja püsis kuni Aleksander Suure vallutuste 4. sajandil enne Kristuse sündimist , ulatus ju kuni tänapäeva Pakistani alale , Kesk-Aasia territooriumit hõlmas väga ulatuslikult , kus elasid ka iraani keeli kõnelevad rahvad . ja Zoroastrism on siis põhimõtteliselt reformitud või ümber kujundatud muinaspärsia usund . Muinaspärsia usund ise läheb tagasi väga vanasse aega , sellesse aega , millest alates võib rääkida siis Indo-Euroopa hõimudest praeguse Iraani alal . Teisel aastatuhandel enne Kristuse sündimist on nad seal juba olemas ja nende usund oli väga lähedane siis sellele usundile , mida me samal ajal Indias kohtame , mis kajastub näiteks India vanimates religioosses tekstides Vedades . Et mütoloogilised tegelased , erinevad jumalused , kes seal esinevad , on väga paljud sarnased , isegi nime poolest on sugulased omavahel . Et Vedade ja siis see muinaspärsia usundis on väga lähedased , just nimelt aga teatud ajal siis toimusid olulised muutused selles religioonis ja neid muutusi siis ongi seotud selle prohvet Zarathustra nimega ja seda usundit , mis peab prohvet Zarathustrat siis oma rajajaks , siis nimetataksegi Zoroastrismiks . Siin jutt läkski , juba alguses läks kronoloogia peale , et see on tegelikult Zoroastrismi kogu uurimise ja mõtestamise seisukohalt võib-olla isegi keskne teema , sest kui me ei tea , millal keegi elas , siis me ei tea ka , kes keda võis reaalselt mõjutada . ja selle üle käivad meeletud vaidlused , et kui sama on sellised , ütleme , optimistid , kõige optimistlikumad , need üldiselt , mis ma olen eri loenguid vaadanud ja lugenud , mõningaid selliseid populaarteaduslikke käsitlusi , et inimesed , kes panevad ta sinna teise aastatuhandesse , olen kuulnud isegi 2000 enne Kristust . Mõningate arvajate Zarathustrast . See on tihti seotud nende inimestega , kes ise on sisse võetud Zoroastrismist ja nad üritavad teha tast siis ikka väga-väga sellist , ütleme , Abrahami aega , kes on ka muidugi mütoloogiline tegelane , et teha ta vanemaks võib-olla veel , kui on juutide vanimad pühakud , et see on ebarealistlik . Oletada on , et äkki me ei tea mitte midagi , sest tegelikult ju pärinevadki esimesed sellised vettpidavad andmed siiski Sassaniidide ajastust ja ikkagi meie ajaarvamise ajast . paneme sellega , Ahemeniidid olid , mis need aastaarvud olid , see on oluline . 6. sajand ennem Kristust kuni 4. sajand ennem Kristust . no ütleme , Küürose laias laastus siis daatum ütleks 559 valitsuse . Ahemeniidid . Ja Aleksander siis nagu me kõik teame , et tõenäoliselt seda teavad isegi mitte kultuurihuvilised inimesed ikka mõne Hollywoodi filmi järgi . Et siis , kui Aleksander oma sõjakäigu võttis , et see on siis Pärsia . See tõukas Ahemeniidid siis troonilt . jah , kuigi kultuur ikkagi jäi sümbioosis . Dünastia kukkus . Dünastia kukkus , tuli noh , Aleksandri kindral võttis ajutiselt üle . Pärast seda noh , Partia impeerium ei ole nii kuulus , kuigi ta oli Roomaga võrreldav . Aga siis tuleb Partia , jah ? Partia siis 3. sajandil pärast Kristust . Sassaniidid . jah , on . Kronoloogia poole pealt ma natukene täiendaksin , et tõepoolest siis see prohvet Zarathustra eluaeg on üks selline hästi vaieldav küsimus ja hiljaaegu ma viibisin California ülikoolis Irvine'is , siis toimus rahvusvahelise Iraani uuringute assotsiatsiooni kongress , kus mul oli võimalik erinevates sektsioonides kuulata ettekandeid ja mitu sektsiooni , mida ma kuulasin , olid puhtalt pühendatud siis Avestale ja ehk siis Zoroastrismi pühakirjale ja Zoroastrismi kronoloogiale . Ja pilt on siis selline , et praegu jagunevad teadlased nagu laias laastus kahte gruppi , et on siis selline väidetav varasem Zarathustra eluaeg ja hilisem .
ehk siis võiks need niimoodi piiritleda , et varasem , mida pakutakse , on siis noh , Peeter tõi välja ka 2000 enne Kristust , see on äärmuslik , aga ütleme siis jah , kuskil 1600 kuni 1200 enne Kristust on üks dateering . mis tõenäoliselt ei saa tõele vastata . ja teine no see on seesama , millest siin juttu käis . ja teine on 600 enne Kristuse sündimist . ah , nii suur vahe . see on see 600 tundub , kuna mina olen nende teiste ümbruskonna kultuuride uurija . no see on ju teljeajastu Jaspersi järgi täpselt . et ühesõnaga , jah , kui me enne siin arutasime ka , et tegelikult see on huvitav , et ütleme , Buda ja Lao Tzu ja võib-olla ka Zarathustra on ikka väga sarnasel ajal ja ka juutide monoteismi ja Kreeka filosoofia tekkimine on just täpselt , see on täpselt see teljeajastu kontsert . ja tegelikult noh , tunnistame ausalt , me teame , et olid laevateed nagunii toimisid juba vanasti seal India ja Pärsia lahe vahel ja kõik Pärsia lahe riigid olid loomulikult ka Vahemerega seotud , et me ei tea , see on , meil puudub võimalus öelda , kas näiteks India , ütleme , eliitkirjatundjad , kaubanduslikult olid nad kindlasti pärslastega seotud , nagu ka pärslased olid kaubanduslikult seotud kõikide juudi aladega , et need inimesed käisid tegelikult aktiivselt teatud mõttes läbi ja kindlasti levisid ka ideed , aga et siin ongi see suur jama , et me ei tea , millal Zarathustra elas . et me ei saa öelda , kas tema mõjutas , ta on kindlasti , ma arvan , ajalooline isik , või kui ta ei ole ajalooline isik , siis võib-olla oli isikute grupp , kes ikkagi lõid sellise jaa , seda on koletatud . Me ei tea , see on , me ei saa kunagi teada , et vaevalt leitakse sealt mingi autentne tekst , aga et see teebki raskeks , me ei saa öelda , kas see Zoroastrism ehk siis Zarathustra poolt ilmutatud religioon , et kas ta on vanem kui juudi monoteism või arenesid nad juudi monoteismiga näiteks paralleelselt . ja selle tõttu on vaidlusi on palju , et need , kes on nagu juutide noh , lummatud võib-olla judaismist , need alati tahavad öelda , et see Zarathustra oli hiljem . et enne tuli juudi monoteism , aga samas jälle sellised Zoroastrismi fännid või nemad tahavad alati rõhutada , et meie oma oli enne ja siis juudid matkisid meid . et tegelikult me vist peame tunnistama , et need , see kõik juhtus üpris ühel ajal äkki  et see jah, on selline vaimne pööre nii Indias , Pärsias kui juutidel vastastik mõjus äkki isegi ideede levikuga , jah . ma kronoloogia teema küsin korraks vahele , see hästi põgusalt , et see teljeajastu on üks asi , mis mul käib , järjest on nüüd kerkinud esile , kas see on midagi , mis on selline nagu ütleme , teie see Jaspersi mõiste Axial Age või mis on ta , et kas see on midagi sellist , mis on nagu teoloogias niisugune nagu A ja O või on see pigem niisugune teoloogias mitte , religiooni ajaloos küll , sest tõepoolest sellel ajal toimuvad erinevates just, maailma just. Paikades väga murrangulised sündmused just vaimuajaloos ja samas ei saa näidata , et nad oleksid vahetult olnud seotud või üksteist mõjutanud , et nad tekivad iseseisvalt . ma arvan , ma tahaks sellest eraldi saate lausa teha , et ärme sellesse võime teha , aga kronoloogia teema lõpetuseks ma tahtsin öelda , et mis on nagu see tuumküsimus tegelikult , mille üle vaidlus käib Zarathustra eluaja puhul , on see , et mis allikatele me tugineme . Ja Zarathustrale endale on omistatud kõige vanem osa siis zoroastristlikust pühakirjast Avestast , üks kogumik hümne , nimetatakse Katha hümnid , ja nende autoriks pärimus peab siis Zarathustrat ennast . nüüd nende hümnide puhul on probleem selles , et nad on kirjutatud hästi arhailises keeles , ja see keel on väga lähedane sellele keelele , milles on kirjutatud India veedad . Ehk siis see keel , milles veedad on kirjutatud , on lähedased suguluses siis Avesta kõige vanema osa keelega . teised Avesta tekstid , hilisemad Avesta tekstid on kirjutatud hoopis teises keeles ja kõige hilisemad on kirjutatud üldse keskpärsia keeles , mida siis Sassaniidide ajal kasutati . Aga nüüd on küsimus selles , et kui puht keele põhjal neid hümne dateerida , siis tõepoolest see teine aasta 1000 enne Kristust , sama aeg , mis veedade kirjutamise aeg , tundub väga , väga tõenäoline . aga paljud muud asjad , mis siis selle Zarathustra hilisema eluea kasuks räägivad , on ka täiesti arvestatavad . ja noh , kõige olulisem on see ikkagi , et need allikad , mida me siis otseselt Zarathustra õpetusega saame seostada , on tõepoolest oluliselt hilisemad . ja siin ma ka filoloogilistel andmetel ainult dateerides ei ole kuskil vilja kandnud , et siin on
väga hea näide , et ka esimesel aastatuhandel enne Kristust haritlaskond oskas ju sumeri keelt ja isegi seda klassikalist . Et siis , kui me leiame mingi sumeri keeles kirjutatud teksti kuskilt , ma ei tea , Babylooniast , Babyloni linnast aastal , mida ei ole küll välja kaevatud lõpuni , aga et kui me leiame sealt mingi sumerikeelse teksti ja siis eeldame , et kuna see on kirjutatud sumeri keeles ja sumerid surid juba 1000 aastat enne seda välja , et siis see tekst on 2000 aastat vana , et see ei ole nii . Et vanad keeled klassikalisesse võis preesterkond võis neid kunagisi pühasid kultuskeeli põlvest põlve ju edasi õpetada . Et seetõttu , et see keel , mingi keele arhailisemas vormis on midagi kirja pandud , samamoodi Tartu Ülikoolis kirjutati 19. sajandil veel ladina keeles , et ei seosta ju Tartu Ülikooli meditsiiniteadlasi vanade roomlastega keegi . et seetõttu , seetõttu ainus selline loogiline dateering ikkagi kuhugi Küürose kanti natukene enne , äkki see andiski selle suure Pärsia impeeriumi tekkeks jõu , et neil eliidil tekkis mingisugune selline oota , Küüros , Küüros lasi üldse juutidel ju tagasi tulla , eks ole . ja juutidega tal oli eriliselt soe side , mille tagamaad ei , piibel ei räägi sellest ju väga palju , ütleme . et selle tagamaad ei ole teada , aga et ilmselgelt vilgas mõtetevahetus käis ja tõenäoliselt pärslased ja juudid tundsid sümpaatiat ja seal sai olla tõenäoliselt usundiline sümpaatia , et need usundid olid ikkagi filosoofilises ja eetilises mõttes pidid sarnased olema , et ja noh , teema lõpetuseks veel seda , et tõepoolest need ajaloolised andmed , mis meil Zarathustra kohta on niivõrd vastukäivad , nad on ajaliselt hoopis hilisemast ajast , kui Zarathustra elas , nii et selles mõttes midagi kindlat tema eluaastate kohta tõesti me ei saa öelda , isegi ligikaudselt mitte . aga tundub tõepoolest siis see noorem dateering usutavam . Kusjuures tänapäeval on viimasel ajal üldse on tekkinud ka täielikke skeptikuid , et mul kohe tuleb meelde , et üks artikkel , mis mul on ilmumas , sain üks prantsuse ajakiri taaskord , et sain retsensioonis ühe märke . Olin kirjutanud , et juhuslikult gnostitsismi kohta , et seal on väga suur side sellisel , noh , mütoloogial on ka vana Pärsia ja sorvastristliku mütoloogiaga , mille peale siis retsensioonis oli kirjutatud , et ei saa olla , sest gnoosis tekkis enne ja sorvastrism pärast . Siis ma nagu hakkasingi mõtlema , et kes need , kust sellised teadlased nagu välja tulevad , et on , see saab tuleneda ainult sellest , et kirjalikke andmeid ongi vist esimesi , saab paigutada kuhugi sassaniidide aega ja üldse säilinud tekstid on ju meie mõistes keskajast . Et siis on tekkinud ka mingi üliskeptiline teadlaste koolkond , kes väidavad , et üldse mingisugust enne sassaniide vist ei olnud üldse mitte midagi . Et siis on hästi lai spekter selliseid , ühed on skeptikud , teised on optimistid . Et me, ma arvan , me oleme siin vist ühte meelt , et see mina lugesin hiljuti ühte viidet mingile teadusuuringule , mis ütleb , et päikseprillid on üldse elukahjulikud nii elule , eluohtlikud , nii et see uudiseid tuleb praegu nii et nagu Vändrasse lauda , et teadlased kipuvad äärmustesse kalduma ja üks tahab 1000 aastat ette ja teine 1000 aastat taha , et siis ma pakun , et me oleme meie enam-vähem vist ma arvan ühel meelel vist , et siis et ikkagi see Küürose eelne ajastu oleks selline loogiline ja varasema vastu räägib ka see , et miks ei ole naaberkultuuridel siis nii olulise usundi kohta mingit infot . Et kuskil mingid vanad sumerlased oleks ikka kirjutanud selle kuskil välja mingisugusesse oma ajalookroonikasse , et see noh , ja ma lisan juurde selle , et on ju säilinud terve hulk Zarathustra elulugusid , aga need elulood on kõik väga hilised , valdavalt siis juba sel ajal kirja pandud , kui islam oli Iraani jõudnud . On täheldatud , et need elulood on väga tugevasti ka islamist mõjutatud , noh , ilmselt see oli teadlik selline strateegia , et püüdi sarnasust näidata endaga võimalikult palju , et saada tunnustust oma usundile , et olla tunnustatud siis raamaturahvana , kes tunnistab ainsat Jumalat , et üldse võiks oma religiooni praktiseerida , noh , vastasel korral alternatiiv oleks islami vastuvõtmine olnud , aga juudid ja kristlased ja muud sellised monoteistlike usundite järgijad , kellel oli oma pühakiri , võisid ju oma usku edasi praktiseerida , aga üks Bergeni ülikoolis tegutsev teadlane Mihhail Stausberg , kes on siin Eestis käinud ka , möödunud suvel oli Euroopa Usundiloo Seltsi konverents , kus ta ka esines ühe peaettekandega ,
on öelnud, ta on üks tuntumad sorostrismi uurijad praegu üks paljudest, ühes oma raamatus Zarathustra kohta niimoodi, et usundi rajajate kohta kehtib see, et ühest küljest võib öelda, et usundi rajajad loovad usundeid, aga teisest küljest võib ka öelda, et usundite järgijad loovad oma rajajad. Mis ei tähenda seda, et hea. Need usundi rajad ei oleks ajaloolised isikud olnud. Noh, Buda või Jeesuse puhul ju tänapäeval keegi või enamik ikkagi ei kahtle selles, et nad on ajaloolised isikud Kuidas olnud. Kuidas see lause esimene pool oli, et usundi rajajate usundi kohta rajajad kohta loovad, nende kohta kehtib see, et nad loovad usundeid, mm-hmm. aga teiselt poolt jällegi võib öelda, et mm-hmm. usundi järgijad loovad oma usundi rajajaid. Ja Zarathustra puhul tähendab see seda, et see pilt, mis temast on edasi antud tema elulugudes, ei püüa olla nii-öelda tänapäevases mõttes objektiivne või ajalooline, vaid ta kirjeldab või annab edasi sellist pilti Zarathustrast, nagu need inimesed, kes siis teda pidasid selle ilmutuse saajaks, teda nägid. Ehk siis teiste sõnadega see on läbi selle sorostristiku usu antud siis edasi. Aga see, kõik, see kehtib kõikide religiooni rajat elulugude kohta, et meil on nagu palju tahta selliseid elulugusid, mis püüaksid neutraalsed olla nende kohta, ütleme, varasemast ajast. Kui nad on ikkagi kirja pandud nende usundite järgete poolt, et siis nad on ikkagi lähtunud sellest usust, mis neil on. Jah. Kena, aga nüüd on juba pool tundi läinud ja järeldus on siis siin see, et me saime sotti siin natukene sellest kronoloogiast, et veel kord 6-400 enne meie ajaarvamist on siis Ahemeniidide impeerium, siis on patriadale selle järgi, eks, ja siis on no, Aleksandri valus, see lõpetab. Üks Aleksandri kindral sai siis nagu pärast impeeriumi. Kas see mis sest Patrias sai nendest? Kas seal oli see Kreeka ülemkiht ei kudagi või see tõrjuti sealt välja selleks ajaks juba? No tõenäoliselt toimus nagu igal pool ikkagi segunemine, et need dünastiad, mine tea, mis geneetilisi liini sealt võib päriselt leida. No kui Aleksandr suure suurrik lagunes, siis pärast seda läks võime ühe tema väe pealiku kätte, kes pani eraldi dünastiale aluse Seleukiidide dünastia. Tema nimest just, tuletatud ja, siis. Iraani, ütleme siis, noh, Iraani kiltmaa, see Pärsia riigi, ütleme, tuumikala kuulus siis selle dünastia valitsus alla, kuni kerkis esile siis üks Iraani pärituluga valitse dünasti Arshakiidid, päritulud partlased, see on üks paljudest Iraani hõimudest, ja nemad lõid siis need Seleukiidid sealt oma aladelt välja ja kehtestasid oma võimu ja rasid oma riigi. Okay. Ja alles pärast, kui nende riik oli siis juba palju sajandeid eksisteerinud, asendab selle Sassaniidide riik, mis on siis samuti Pärsia pärituluga valitseja dünastia poolt rajatud 3. sajandi peale Kristuse sündimist ja see dünastia valitseb kuni islami tulekuni. 651 siis võime lugeda ametliku riigiusundi. Zoroastrism Sassaniididel oli väga tugevalt tegelikult selline. Minu arust võib seda riigi kirikuks isegi nimetada. No kiriku nimega muidugi mina ei ole nõus selles mõttes, et väga tihti räägitakse ju näiteks ka islami ja budistlikust kirikust. Ajakirjandus on ikka sellised mõisteid kohtame. Aga kirik on ikka spetsiifiliselt kristlik institutsioon. Aga midagi kiriku sarnastab küll öelda, jah. Nii kena, aga siis on ja Zarathustra eluaastad on siis kaks, laias laastus kaks versiooni. Üks on siis 1500, 1200 või 1600, kolmandasse aasta tuhandesse, aga tõenäoline tundub siis olevat ikkagi, et ta elas seal teljaajast ja kandis kuuendis. See võib olla kokkuvõtte siis esimesest blokist. Aga siin, kui ma nüüd tulen tagasi selle raamatu juurde, mis andis mulle algtõuke selle teema käsitlemiseks, siis nimelt John Gray Must Missa, siin kohe üle järgmises peatükis, kui ta toob Zarathustrismi mängu, on manilus, et räägiks nüüd nende, mis on, räägime maniluses ka natuke, et mille, kus see tuleb ja kuidas, mis on vahe siis Zarathustrismiga, et saaks põhimõistetest nagu mingi ülevaate enne. Jaa, oluline on teada siis seda, et manilus ei ole mingisugune Zarathustrismi haru, vaid on täiesti iseseisev religioon, mis tekkis 3. sajandil peale Kristuse sündimist. Ja tegemist on siis rajatud usundiga, mille rajajaks oli mees nimega Mani, kelle eluaastatki on väga täpselt teada. Me ise rääkisime, eks ole, et Zarathustra puhul on nii suur ajavahemik, millega opereeritakse, aga Mani puhul sünniaast on absoluutselt kindlalt teada 216 peale Kristuse sündimist
ja surma-aasta on teada aastase kõikumisega , kas 276 või 77 pärast Kristuse sündimist . ja meil on piisavalt palju allikaid , et seda tema eluaega niimoodi dateerida . nüüd , kes ta oli ? Tegemist oli siis mehega , kelle vanemad olid Iraani päritoluga , elasid nad Mesopotaamia alal , mis kuulus ka siis Pärsia riigi koosseisu . ja Mani isa kuulus ühte väikesesse kristlikku rühmitusse , see oli juudi päritoluga kristlik rühmitus , kes on tuntud El-Kesaitide nime all ja nime on nad saanud ühe oma prohveti järgi , kes oli siis El-Ksai või El-Kesai . Ja on teada siis , et pärimuse järgi , kui Mani oli 12-aastane , siis sai talle osaks ilmutus , kus ta nõudis selles grupis olulisi reforme ja üks oluline form oli ristimise lõpetamine . Tähendab , see oli selline rühmitus , mis praktiseeris veeriitusi , neid nimetatakse üldnimetusega siis ristijate rühmitused , ka näiteks Uues Testamendis tuntud ristija Johannes kuulub selle liikumise , ristimisliikumise koosseisu , aga need El-Kesaidid olid täiesti omaette grupp , kes siis ka praktiseerisid veeriitusi . ja Manit ei võetud kuulda ja siis see ilmutus hiljem kordus , ta nõudis jälle mitmeid muudatusi , samuti siis ristimisest loobumist , aga tulemuseks oli see , et ta visati siis sellest grupist välja ja pärast seda rajaski ta oma usundi . ja nüüd see Mani usund on väliselt , eriti Iraani alal just , väga sarnane zoroastrismiga , et seal on ka siis keskne idee on pimeduse ja valguse , headuse ja kurjuse võitlus , inimese osalemine selles , aga kui nüüd hakata nagu lähemalt vaatama , millega seal tegemist on , siis me näeme , et tegemist on ühe väga suure religioosse liikumise haruga , milleks ei ole zoroastrism , vaid milleks on gnostitsism . ja see gnostitsism on täiesti omaette religioosne liikumine , millel algselt zoroastrismiga ei ole erilisi kokkupuuteid olnud , noh , hiljem need tekivad küll , ja tegemist on siis meie ajaarvamise esimesest sajandist alates Rooma riigis levinud religioosse liikumisega . Gnostitsismist on jutt praegu . Gnostitsismist on jutt , mis on väga kaua aega olnud sümbioosis kristlusega , ehk teiste sõnadega , üks osa esimeste sajandite kristlasi tõlgendas oma usku gnostitsismi põhimõtete järgi . Meie nimetame neid gnostikuteks , nad ise ennast enamasti nii ei nimetanud , nimetasid ikka kristlasteks või kasutasid siis teisi nimetusi , mida tollal kristlased enda kohta kasutasid , vennad ja õed ja valitud ja kutsutud ja pühad ja muud niisugused tiitlid . aga nende liikumise põhiidee oli siis see , et inimese jumalik osa , vaim või hing , on siin maailmas võõras , ta on sattunud siia mingi eksituse tulemusena või mingi ennem aegade algust toimunud õnnetuse tulemusena , mis toimus siis vaimses maailmas , ja inimese on suletud siis kehasse ja mateeriasse nagu vanglasse , ta on unustanud ära oma algse päritolu , ta on pärit kõrgemast jumalikust maailmast , aga ta on selle unustanud ja nüüd see teadmine tuleb ära . nagu platonismi see maik oleks juures . platonismi maik on juures ja Plato on kindlasti mõjutanud , platonism on kindlasti mõjutanud selle suuna tekkimist ka , aga see ei ole muidugi ainus mõjutaja . Päris kindlasti ka juba varasel ajal oli gnostitsismil kokkupuutepunkte juudi pärimusega , nad on väga palju kasutanud Vana Testamendi motiive , juudi usu erinevaid motiive , need ümber tõlgendanud , ja idee on siis selles , et on kõrgem jumal , kes on absoluutselt sealpoolne , vaimne , nähtamatu , kes ei ole seda maailma loonud , ja on kas siis üks olend või terve grupp olendeid , tavaliselt neid on seitse siis , selline seitsmik , keda peetakse materiaalse maailma loojateks . ja need olendid ei ole seda materiaalset maailma loonud mitte kõrgema jumala korraldusel või tahtel , vaid tema teadmata , vastuolus tema tahtega , ja nad on oma olemuselt suhteliselt pahelised olendid , vahel lausa kurjad , ja loonud on nad vanglaks siis selle maailma inimese hingel , et inimest siin kinni hoida . hoida teda teadmatuses oma jumalikust päritolust , hoida teda vangis , ja kõrgem jumalus siis nii-öelda võtab ette sissetungi
nende kurjade olendite valitsetud alale ja saadab siis erinevaid saadikuid , kes peavad inimese tegema teadlikuks tema päritolust , tuletama meelde talle suurest seitsmikust läbi siis suurest seitsmikust kavaluste abil läbi tungima ja tegema inimese teadlikuks tema päritolust ja näitama talle väljapääsuteed , kuidas ta siis sellele suure seitsmiku valitsusele vaatamata saab siit maailmast põgeneda . ja gnostikud uskusid , et nemad siis seda teadmist valdavad , kuidas siit pääseda . Et lisaks ka , et sa mainisid , et zoroastrismil ja gnostitsismil tõenäoliselt ei ole seost , et ma ise toetan seda , et on selline vastastikune vaimne mõju kindlasti olemas , sest sümboolika on lihtsalt niivõrd sarnane . ja kuna vahemaad olid ikkagi väga väiksed ja kaupmeeste ja muidu ideede liikumine toimus nagunii , et siis kui Pärsias eksisteeris zoroastrism , siis on täiesti ilmne , et kõik need gnostilised liikumised oma ideestiku arendades olid , eriti nende intelligentsem osa , olid kindlasti tuttavad . et seal kindlasti peab olema selline , kuidas öelda , teatav sümbioos . minu nägemus asjast on selline , seda jagab ka näiteks minu doktoritöö juhendaja Kurt Rudolf , kes on üks tuntumaid gnoosiseurijaid tänapäeva maailmas , ja paljud teisedki teadlased on seda meelt , et teatud pärsia mõjud on olemas küll gnoosises , aga need pärsia mõjud enamasti ei ole siis tulnud sinna mitte vahetult , vaid sedapidi , et pärsia religioon , seesama zoroastrism , millest me rääkima hakkasime , selleks ajaks oli väga tugevalt mõjutanud ka näiteks judaismi , Kreeka-Rooma kultuuris oli tal oma mõju olemas ja nende ideedega võisid siis need inimesed , kes sellele gnostilise liikumise aluse panid , tutvuda pigem siis kas siis judaismi või Kreeka-Rooma kultuuri vahendusel . see on jah , seda tahtsingi öelda , et see on alati vahendusega . aga et me ei olegi tegelikult zoroastrismi kesksete ideedeni jõudnud , et me rääkisime hilisema ajaloo ära , et see zoroastrismi oota , ma ise küsin korraks vahele , et kuhu me paneme selle gnostitsismi , ütleme siis zoroastrismi puhul on selge , et see on siis see Iraani riigi tuumik , aga ütleme , kui gnostitsismi puhul mingi seda geograafilist tuumikut on , või kas on võimalik üldse välja tuua ? küll . üldiselt on siis nii , et gnostitsism antiikajal levis Vahemere maailmas , Rooma keisririik oli siis tema esimene keskus ja aga pigem Rooma ise või siis kusagilt Rooma linn , kus tegutsesid mitmed gnostilised õpetajad , aga enamasti olid nad tulnud sinna Rooma idaprovintsidest . ja kõige olulisemad keskused olid idaprovintsides , ehk siis Süürias ja Egiptuses , ka Väike-Aasias , tänapäeva Türgi alal . just , seda ma tahtsingi teada , nii . nüüd aga Manilus on gnostitsismi sassaniidide riigis tekkinud erivorm . ta tekkis sassaniidide riigis ja sellel ajal , kui ta tekkis , gnostiline traditsioon oli juba tegelikult sajandeid olnud olemas , ta oli olnud Rooma riigis , aga kuna see Mesopotaamia oli piiriala , Rooma riigi idapiir oli seal väga lähedal , siis võib arvata , et see gnostiline traditsioon üldse oli jõudnud siis Rooma riigis sinna sassaniidide riiki ja nüüd , kui Mani oma usundi rajas , siis tal oli oluline ju see , et ta kõnetaks võimalikult paljusid . tal oli ambitsioon luua selline usund , mis kõnetab kõiki inimesi , sõltumata nende keelest , kultuurist , varasemast usulisest taustast ja selleks , et siis seal sassaniidide riigis leida endale võimalikult palju jüngreid , mis oli tema noh , vaieldamatult tema siht , selleks ta kasutas nii palju kui võimalik teatud pärsia usundi mõisteid , mütoloogilisi tegelasi , ka õpetusi , aga muidugi ta interpreteeris neid ümber gnostiliselt . ehk siis esmapilgul võis tunduda , et tegemist on sama asjaga , mis zoroastrism , lähemal vaatusel ja zoroastristlikud preestrid said sellest aru , on tegemist täiesti teistsuguse õpetusega ja see konflikt , mis Manil tekkis zoroastristliku preesterkonnaga , mille tulemusena ju ka hukati , oligi põhjustatud sellest , et zoroastristlik preesterkond nägi konkurenti oma priviligeeritud usundile siis tema uues liikumises . ja põhiline erinevus on selles , et ühest küljest on küll mõlemas usundis tegemist hea ja kurja võitlusega , pimeduse ja valguse võitlusega , aga üks oluline erinevus on , ja oluline erinevus on selles , et gnostitsistliku arusaama järgi on mateeria kui selline olemuselt kuri ja materiaalne maailm on olemuselt halb  nüüd zoroastrism rõhutab , et maine maailm on Jumala hea looming , seal eksisteerib küll kurjus , kurjus on seda kahjustanud , aga oma olemuselt ei ole ta halb . Seal jah , zoroastrismi
sellised filosoofilised interpreteerijad, üks interpretatsioon, mida lihtsalt ühest loengust jäi silma, oli ka, et zoroastrismi võib ka tõlgendada. Et ütleme, ka me no, seda teavad tõenäoliselt tuld ja tulekummardamist teab tava inimene, kes teab kõige rohkem üldse. Kes on lugenud 1001 öö jutte. Just, et just. On suur lõke ja siis valgetes ülstides mehed teevad kätega liigutusi. Või näiteks niimoodi, et satub rändaja ühte linna ja palub seal öömaja ja siis tal antaks öömaja ja vajalik elanik ütleb talle, et head sa minu juurde sattusid, et siin linnas elavad tulekummarded, et vaata, kui sa nende kätte oleksid sattud, nad oleksid su toonud ohvriks, põletanud su ära. Et nüüd ööbi minu juures ja hommikul siis põgen ära. Nii et selline oli siis islami maailma, varase islami maailma ettekujutus nendest zoroastristidest. Aga jah, et ka zoroastrismi võib interpreteerida, et sellest tules näha seda vaimu ja pühadust ja siis mateerias omakorda seda kurjuse printsiipi. Seda on no, mõned sellised kaasaja võtled on üritanud ka zoroastrismile käia, aga ma jälle ei tea, et milline see võis, mida need algsed filosoofid ja preestrid, mida nad uskusid, aga jah, et üldiselt tundub siiski, kuigi selline tendents on olemas, aga tundub, et zoroastrismis on rohkem kui Ahura Mazda see siis ütleme hea ja kõige targem jumal, peajumal, et kui tema siis selline loov energia või tema täpselt nagu Platonigi puhul Ahura Mazdat kujutati siis mingi puhta vaimuna või puhta looja vaimuna. See on nüüd juba eks olema zoroastrismi. Praegu zoroastrismi põhitõdedes siis Ahura Mazda. Või mingi hea jumal või tark jumal või midagi taolist. No nimi on siis tõlkes, kas siis tark isand või isand tarkus. Ja. Issand, võime siis, noh, meie mõistes me võimegi öelda jumal. Ma küsin ühe asjaliselt vahel, et ma oleksin endal konspekt korras, et võib siis nii öelda, et manilus tekib seal gnostitsismi ja zoroastrismi või mingi sees hõõrde alal või? Jah. Saan ma enam vähem. Jah, just. Aga muidugi maniluse puhul on oluline teada seda, et ta levis väga ulatuslikul alal, et ta juba tõenäoliselt mani elu ajal või vahetult pärast tema surma jõudis ka Rooma riiki. Ta hakkas Rooma riigist levima, kus juba vanemad gnostilised traditsioonid olid olemas. Aga ta ületas selle ida piiri ja hakkas levima, no näiteks Põhja-Afrikas, kus kirikus Augustiinus sellega kokku puutus. Jõudis ta Rooma linna isegi, jõudis Hispaani alale ja teistpidi levis ta ida poole, ehk siis ületas Sassaniidide riigi piirid. Ja näiteks keskajal levis ta väga ulatuslikult Hiina siidi tee kaudu, põhiliselt ta levis, Sogdi päritoluga, see on üks Iraani hõim, kaupmehed olid, kes tegelesid selle maniluse levitamisega, maniluse oli selline usun, mis tegi missionit väga aktiivselt, ja me teame siis seda, et keskajal olid manihestikud kogudused ka Hiinas ja viimased jäljed, minu andmetel nende kogudust olemas olust Lõuna-Hiina alalt on pärit koguni varasest uusajast, kuskid 17. sajandi algupoolelt. Mm-hmm. No nii, meil on nüüd enam vähem hakkame siin esimest poolt lõpetama, et aga ongi viimane aeg liikuda siis seda zoroastrismi põhiliste ideede juurde, et osaliselt on nad meil siin juba läbi käinud. Süstemaatiliselt või mitte? Hakkamegi seda, mis terminoloogiat me nüüd vajame selleks, et Ahura Mazda on käinud läbi, see on hea juba. Kes tale vastandub siis? Hult tegelasi. Mul jäi see just pooleli, et see, ütleme, natukene annab seda seostada ka Platoni mõttemaailma, aga on selline ideaalne Ahura Mazda allik. Vaim, mida siis hüve vorm Platonil põhimõtteliselt. Jah, selline see tuli ju sümboliseeribki seda puhast ja õiget vaimu või kuidagi. Aga et mateeria on kindlasti ka algses, noh, me ei teagi, mis algne zoroastrism on, aga ta on siiski inimene elab mateerias ja see on mateeria on eraldi seisev. Ja ta on juba selles suhtes ka väga dualistlik, et see mateeria on siiski eraldi seisev. Ja inimene, kes tegutseb selles mateerias, tal on võimalus siis sattuda olla kas hea poolt
või halva poolt , aga et sorastrismis ja otseselt mateeria ei ole halb nagu see on jah , aga on ka interpreteeritud , me ei tea , kuidas preestritel oli , lihtsalt ei ole , me ei näe 2000 aastat vana inimeste mõttemaailma , aga et just ta on ühest küljest monoteism , aga teisest küljest ka dualism , et keerukas on teda defineerida , et meil ongi kaks printsiipi , Ahura Mazda , sest temale allub printsiip Asha või noh , kas ta on selle loonud või tegelikult ta on filosoofiline kogu aeg olemas olnud või noh , Ahura Mazdaga seotud printsiip , see on siis tõde või headus või tarkus , noh need kõik kokku Asha. Ja siis trui või kuidas seda hääldatakse , ma ei teagi , pärsia keeles , on siis vastandprintsiip , see on siis halbdus või ebatõde või kurjus ja siis nõndanimetatud kuri olend on siis nimega Angra Manju , kurivaim vist võib seda tõlkida , et need ütleme Ahura Mazda , Angra Manju ja Asha ja Truj , need ongi need Angra Manju ja sellepärast sorastrism vist ongi ainus usund , mille saab ära seletada 3 minutiga hea ja kuri , pimedus ja valgus , tõde ja vale , Ahura Mazda , Angra Manju , Asha ja Truj , mitte ühtegi teist suurt maailma usundit ei saa niimoodi lahti defineerida , judaismist , islamist ja kristlusest peab pool tundi rääkima , et aga filosoofilised terminid , sellised kujundlikud filosoofilised terminid . jah , aga siin on üks aspekt veel , mida me ei tohi ära unustada , on see , et noh , meil oli juttu sellest , et on erinevad sorastrismi tõlgendused , aga need tõlgendused ei ole siis mitte ainult tänapäeva teadlaste loodud , vaid paljud sorastrismi uurijad , nende hulgas ka näiteks üks selline sassaniidide ajastu uurija nagu iraanlane Durajtajee , kes on väga palju raamatuid kirjutanud sorastrismi ja sassaniidide ajajärgu kohta , on öelnud , et igal juhul sassaniidide ajajärgu sorastrismis võib juba näha väga erinevaid pühakirjatõlgendusi , väga erinevaid koolkondi ja suundi , ja teine asi on see , et ka needsamad kontseptsioonid , millest siin Peeter just rääkima hakkas , on aja jooksul muudatusi läbi teinud . Et see moment tuleb ka juurde panna . ja siis on ju erivormina veel ju ka survanistlik sorastrism , mis võib , seda võib ju nimetada eraldi usundiks , kus on siis maailma kõige alusprintsiip on aeg ehk survan või ja siis tekib hea ja kuri olend ja siis pärast mingit perioodi , 10 000 aastat , siis toimub apokalüptiline lahing ja see headus ja kurjus kaklevad omavahel ja siis headus võidab , et see on üks sorastrism , ei ole ka noh , tal on olnud läbi ajaloo mitmeid tõlgendusi , et aga et mis on siis sorastrismi puhul ju on see esimene selline eetiline usund , kus inimesel on õigus noh , teadaolevalt , et kus inimene ise otsustab , judaismis isegi ikkagi Jahve oli see noh , Jahve võis , ma ei tea , Iobiga kõike teha , et siis Jahve võis ka psühhopaatlik ja kuri olla ja igasugu kätte maksta teemonlik, ja teemonlik , nagu Masing ütleb , aga et siis see Ahura Mazda puhul oli ikkagi inimene , oli eetiline olend , kellel oli võimalus teha vahet , see oli siis head mõtted , head sõnad ja head teod on need kolm siis , millele vastanduvad halvad mõtted , halvad sõnad ja halvad teod . et ja inimene , see , ta oli eetiline olend , et sul oli võimalus valida , kas sa oled tõe ja headuse pool , mis algab kõigepealt siis headest mõtetest , millest tulenevad head sõnad ja sealt siis head teod , aga inimene oli vaba valima , ta oli nagu sellest universumi või mateeria saatuse sisse aheldatusest esimest korda vaba , seda ei ole mitte üheski usundis , kristlus oli järgmine tõenäoliselt , mis budism muidugi vaba tahte sihuke algmed siis et budism ja kristlus aga vaba tahte rõhutamine , et see on tõenäoliselt sorastrismi puhul ikkagi maailma esimene . Ma ühe täienduse tahaksin teha , sellest survanismist oli siin juttu ja tõepoolest vaieldakse siis selle üle , et kas ta tuleb käsitleda omaette religioonina või on ta üks sorastrismi haru , survanism või survaniitlus , seal on peajumalaks on jumal , kelle nimi on aeg . Survan , just nimelt . ja muide olgu kirjutada. Ja muide olgu öeldud seda , et ka Iraani aladel Maniluses teinekord seda kõrgemat valguse headuse jumalat nimetati selle nimega . ja tegemist on siis sellise religiooni tõlgendusega , kus need kaks antipoodi , keda Peeter mainis , hea ja kuri , on kaksikvennad . Nad on mõlemad siis selle aja pojad , kaksikvennad , kes on ühel ajal sündinud ja kes siis võitlevad maailma valitsemise pärast .
ja mis on survaniitluse eripära erinevalt zoroastrismist on siis see , et survaniitlus ei tunnistanud vaba tahet . Seal oli kõik determineeritud siis sellesama aja poolt , kes oli kõrgem jumalus , ja ka see , kumma poole keegi valib , kas siis hea või kurja , on determineeritud , ette määratud kõrgema jumala poolt . aga zoroastrismis on see inimese vaba valik ja see , mis ta otsustab , määrab ära tema siis järgneva saate . see on see kristlikul predestinatsiooni niisugune sama vaib , eks ? väga , jah , see survanistlikus zoroastrismis ka ei noh , ikkagi noh , oli ja ei olnud , et see on hästi keeruline öelda , kuidas , aga et ja mis eristabki , et kui selles noh , kas on nüüd klassikaline zoroastrism , et siis seal ikkagi see Ahura Mazda on ülim . et ta ei ole kellegi poolt sünnitatud , et siis surv on ehk aeg panna siis kaksikvendade sünnitajaks , see oli jälle nagu sa ütlesidki , et minu arust ei ole , kui me muide Vladimir Sassonovaga kirjutasime kunagi Tea entsüklopeedias zoroastrismist artikli , sellest on nüüd üle 10 aastat , siis me panime survanistlik zoroastrism , panime zoroastrismi järgi . no nii , aga et selles suhtes , et meie käsitlesime seda ühe usundina , aga et tegelikult kui hakata mõtlema , jah , need ongi ikkagi keerukas neid täiesti ühte vaata panna , et nii, nii no erinevad arvamused , näiteks Wiedengren , eks ole , Rootsi zoroastrismi uurija , käsitleb seda täiesti omaette usundina oma zoroastrismi monograafias , aga näiteks uuemad uurijad , Stausberg , Turachtaie , nemad käsitlevad seda zoroastrismi haruna . Ma vahel lihtsalt sinna pean natuke vaatama kella peale , et meil on see tunnike läinud , et katsume nüüd tulla siis , hüppame nüüd zoroastrismi sisse , et kuidas seal üldse no igas religioonis on minu arust kaks põhilist sammast , eks , loomislugu , kuidas see kõik alguse saab , kosmoloogia ja eetika , et võtame kõigepealt kosmoloogia , et kuidas saab zoroastrismis maailm alguse , universumi alguse , mis on see lugu ? no nii , kui me nüüd püüame natukene zoroastrismi niimoodi süstemaatiliselt kirjeldada , siis võiks seda teha niimoodi , et esimene zoroastrismi eripära siis on see , et tõstetakse esile ühte jumalat , see on siis seesama Ahura Mazda tark isand või isandtarkus , keda peetakse kõige tähtsamaks jumalaks ja kellele omistatakse ka maailma loomine . ja üksikasjalikult tuuakse välja terve hulk asju , mis ta on loonud , ta on loonud maa kõigepealt , ta on loonud vee , ta on loonud tule , ta on loonud metallid ja nii edasi . ja ta on loonud muuhulgas ka siis hulga jumalusi , kes moodustavad tema sellise lähima kaaskonna , need on kokku 6 . ja koos Ahura Mazdaga nad moodustavad 7-ku , mis on siis arvuline paralleel sellele halvale 7-kule gnoosises , millest me rääkisime mm . ainult , et seal on hea 7-k . ehk teiste sõnadega , need Ahura Mazda loodud jumalused on tema kaaskond , no igal idamaisel tähtsal jumalal pidi ikka oma kaaskond ka olema , kui maisel kuningal oli Jahvel olid ka igasugused no Jahvel oli ka kaaskond , samamoodi , just nimelt . et siis pidi ka temal see olema ja nemad on siis sellised jumalused , kes valitsevad universumi erinevate osade üle , mis on Ahura Mazda loodud , üks valitseb tule üle , üks valitseb metallide üle , üks valitseb vee üle , ja neil on kõigil väga abstraktsed nimed , seal on näiteks ihaldatud võim , hea meelsus ja nii edasi , et nad on nagu ühest küljest abstraktsete mõistete sellised personifikatsioonid , need jumalused . aga teisest küljest nad on Ahura Mazda kaaskondlased , kes siis aitavad Ahura Mazdal valitseda maailma üle . et Ahura Mazdas kasvab välja siis 7 sellist põhiprintsiipi . ta loob 6 jumalust , kes moodustavad tema kaaskonda , ise on ta 7. jah , ja koos nendega ta siis maailma üle valitseb . no 7 on , see on lihtsalt maagiline , no tähtis selline number . aga mis see Lähisida aegade algusest peale , et 7 on alati kas oleks mõtet need 6 printsiipi järsku üle käia või mitte ? on , tuleb teile ? vast mitte , tähendab põhimõte on oluline siin , et maailm on jagatud ära erinevate jumaluste vahel , kusjuures andke paar printsiipi , et millest me üldse räägime , et mis no üks jumalus valitseb näiteks vete üle , üks valitseb maapinna üle , üks valitseb metallide üle , need on siis need jumala loomingu erinevad osad , mida nad kaitsevad . no see on kogu Lähis-Ida või tegelikult üldse polüteistlike religioonide puhul lihtsalt oli tavaks , et mingisugusel jumalusel on mingi asi ,
mille üle ta siis no see kõiksus pannakse mingitesse erinevate seitsmesse kuude erinevasse sahtlisse no ja kui sumeritel oli ka õlle jumalanna ja õmblemise jumalanna ja et siis no neil oli aega seal rohkem jorutada seal Zoroastrism üritab vist neid nagu printsiipe vähem tekitada kui on sellistes no Zoroastrismi eelselt oli tõenäoliselt klassikaline polüteistlik algne Indo-Euroopa sugemetega religioon et eks see Ahura Mastagi oli tõenäoliselt ei tea , äkki oli päikesejumal või kes , kes ette kujutab , mis ta no üldiselt arvatakse , et see usud nägi välja sarnane , see , mis Vedades kajastub . oletada on , ei tea . väga palju erinevaid jumalusi ja need jumalused on kõik seotud ühe eluvaldkonna või loodusnähtusega . no see oli nagu tegelikult kõikides nendes no mis tähendab ikkagi katset ju kõiksus kuidagi klassifitseerida , eks . ja Zoroastrismis on juba filosoofilised printsiibid , kui varasemates üli- , religioonides ikkagi need olid mingid praktilised elualad või tegevused või asjad , et siis Zoroastrism viib kõik juba abstraktsele sellisele noh , mitte alati , aga ikkagi kuidagi juba kategoriseerib nagu hea ja halbki ja tõde ja vale , noh , vanale sumerile öelda hea ja halb jumaluse perspektiivis , et vanale sumerlasele oli õige , oli see , mis Jumal tegi , ja see , kas oli hea või halb , selle üle ei kaalutletud , sest Jumal tegi seda ja inimene nõrgema olendina pidi aktsepteerima . kindlasti tunnetati , et noh , füüsiline valu oli paha ja lähedase kaotus oli paha ja surm oli paha ja see oli kindlasti halb , aga et seda ei osatud nagu eetiliselt kokku viia , et mingisugune Jumal peaks olema see , kes aitab siis ületada selle ütleme noh , inimelu sellise traagika või ja ühesõnaga Zoroastrism annab jah võimaluse siis inimesel endal olla vaimses mõttes , mitte kehalises , kõik pidid ikka surema ja minema viimse kohtu ette isegi Zoroastrismis , aga et inimese siis hästi ja eetiliselt käitunud inimesel tekib võimalus pärast surma selliseks heaks eluks ehk õndsaks saada , kui vana sumerlane läks lihtsalt põrgu kehva elu peale . siin me liigume juba eetikasse ära siit , eks , aga põhimõtteliselt siis mis kosmoloogiasse puutub , et siis on Ahura Mazda on kogu selle krempli loonud ja ta pannakse siis seitsmesse või kuus sahtlit tehakse selle jaoks siis enam-vähem , mis selle , selle kohta , mis , mis on . see kosmoloogia või maailma loomine tegelikult ei ole Zoroastrismis nüüd see keskel kohal . ta ei , noh , ma ei oska nüüd öelda , kuivõrd ta on ta on teemana olemas seal , aga temast on erinevaid käsitlusi erinevates ükski religioon vist päris ilma selleta ei pääse läbi . seda küll ja seda eeldatakse tõepoolest , et Ahura Mazda on siis kogu universumi loonud , aga mis on üks selline huvitav käsitlus Zoroastrismis , on see , et algselt , kui ta maailma lõi , eksisteeris see maailm teistsugusel kujul kui praegu . ta oli selline , mida polnud võimalik silmaga näha , käega katsuda , seal ei toimunud mingisugust liikumist , ta oli sellises noh , võiks öelda , teistsuguses materiaalses olekus kui see mateeria , mida meie tunneme . ja siis ühel hetkel toimus muutus , ehk siis maailm omandas sellise kujul , nagu ta praegu on . ja miks , see initsiatiiv tuli muidugi Ahura Mazda enda poolt , aga mõte oli see , et tal oli vaja võidelda kurjuse printsiibiga ja et seda paremini teha saaks , ta loob nagu lahinguväljaks materiaalse maailma või õieti viib selle peenest ainest , kui nii võib öelda , võib-olla kõlab natuke teosoofiliselt , maailma üle siis sellesse olekusse , milles ta praegu on . nii et materiaalne maailm kui selline pole halb , ta pole kurja looming , vaid hea jumala looming , aga ta on loodud võitlusväljaks selle kurjuse printsiibiga , ja nüüd me võikski sellest rääkida . nojah , ja siis põhimõtteliselt selliseks väljaks , kus inimesel , kus inimesel on endal võimalik oma vaba tahte järgi pool valida . et ma kujutan ette , et see või miks , miks võis olla selline usund ka väga , väga köitev olla paljudele inimestele , et kui kogu maailma ajaloos ei ole mitte kuskil olnud sellist nagu võimalust , et see lihtne inimene või isegi rikas inimene või kuulus inimene , et ta pärast surma oli , asi oli halb , et läksid kuhugi maa alla ja said kehvemat süüa . no juba selles maailmas oli ju selline uskumus Zoroastristidel , et jumal ei tasu mitte ainult pärast surma inimesele selle eest , millist elu ta on elanud ja millise valiku ta on teinud , vaid juba selles maailmas saavad igasugused hüved talle osaks seal , olgu siis pikk iga , hea tervis , karjaõnn , mis iganes .
no ja siis kuidas see viimne kohus oli neil ju oli ju üpris sarnane see kuidas on Kristuses hiljem seda kujutatud aga kas see vist toimus ühe mingi silla peal või kuidagi et inimene siis kaaluti umbes enamvähem ühte kuhja läksid kõik need head mõtted sõnad ja teod ja teise halvad ja siis kuidagi selle järgi siis see viimne kohtumõistmine on ju no kristlusest väga noh tuntud selline sümboolika et see on ju zoroastrismis peaks olema olema samamoodi selline ta on jah sarnane ja selles mõttes ta on täiesti ütleme tollase religioonimaailma taustal ju uudne et eks ole me ei leia ju Mesopotaamia või Egiptuse usundis sellist kontseptsiooni no mitte midagi et see no vot ja judaismis on ta ka olemas aga ütleme siis nii et judaistlikud tekstid mida me teame on ikkagi mis kirjeldavad neid samu sündmusi viimset kohut ja surnute ülestõusmist nad on ajaliselt ikkagi hilisemad kui zoroastrism jah ei see on ja see tõenäoliselt ja juutide kõige hullem ongi et kuna me ei tea Zarathustra päriselt elamisaega et siis me ju ei tea ka et kuivõrd mõjutasid zoroastrism kuivõrd mõjutas judaismi või hoopis äkki judaism mõjutas zoroastrismi ka selline hüpotees on välja pakutud minu lihtsalt mitte kõhutunde vaid nagu materjale vaadates mulle jääb mulje et ikkagi juudid said oma usundis suhtluses pärslastega kasvõi Babylonis eks kui pärslased vallutasid Babyloni ära ja lubasid juudid koju ja abistasid isegi templi taastamisel et mul on küll tunne et juudid omandasid ikka väga palju sellist jah, siin ma olen kogemust pärslastelt et ma pigem aga see ei tähenda seda et kindlasti pärsi ja targad omandasid ka seda mis juutidel oli aga et mis see täpselt on ei saa kunagi teada muudatus, Iisraeli usundis mis võib olla otseselt pärsia mõju ajaliselt see sobiks väga hästi on just nimelt saatana kuju see võib tõesti olla sest need kõige varasemad Vana-testamendi tekstid kus ta figureerib on ikkagi pärit sealt kusagilt 4. sajandist ennem Kristuse sündimist Hiobi raamat Sakarja raamatus ühes kohas teda mainitakse ja selliseks no ütleme siis maailma valitsevaks kurjaks jõuks seda ta ei ole veel muuseas Vanas Testamendis üldse muutub ta ikkagi Vana-testamendi järgsel ajal ütleme niimoodi et kõige nagu kindlamad tõendid selle kohta on kusagilt meie ajaruumis algusest aga zoroastrism selleks ajaks oli olemas ja fakt on see et juudid olid selle usundiga kokku puutunud juba väga kaua aega sellel ajal jah või mitte kokku puutumine oli võimatu sellepärast et pärslased olid ju igal pool et... ja valitsesid ka kaua aega juutide üle nii aga võtame haarame nüüd sellest niidi otsast kinni et Ahura Mazda loob materiaalse maailma lahinguväljaks kurjavastases võitluses et enne seda oli ta juba loonud maailma aga see oli siis mitte materiaalse kujul et see on huvitav ettekujutus et hakkame hakkaks järsku seda no siin on otsa arutama vaatame kuhu ta meid viib no siin on selline mitmeetapiline loomine selle kontseptsiooni paralleeliks võib juba ka Sumerist tuua et see võibolla on selline mitte ainult võibolla zoroastrismile omane aga et eelmises saates saigi räägitud et Sumeritel oletatavasti oli mingi samamoodi ettekujutus tegutsemiseelsest maailmast mis on väga sarnane siis Platoni ideede maailmale et ideaalis või mõttes nagu mingi universum eksisteeris aga seal asjad ei toiminud veel puhas potentsiaal see oletatakse ma ise enamvähem olen nõus et mis on mütoloogia uurijad ka Sumeri algse sellise et kuidas inimesed tunnetasid seda maailma loomist et ikkagi mingi selline eelmaailm ideelisena eksisteeris ja siis see päris tegutsev maailm põhimõtteliselt ka Sumerisse sai alguse siis kui need naissoost maa ja meessoost taevas hakkasid sugu tegema ja siis hakkas vesi hakkas voolama ja siis tekkis see tänapäevane maailm aga noh see zoroastrismiga ongi vahe et zoroastrismis ikkagi maa ja taevas olid selle noh Jahve sarnase Ahura Mazda loodud Sumeris ja muudes usundites oli see nõndanimetatud staatil ma ei oskagi noh see embrüonaalne maailm et see oli aegade algusest peale olnud see ei vajanud eraldi looja jumalust aga zoroastrismis on teatud asjad mis siiski ei ole Ahura Mazda loodud
Ja esimene selline asi, kui nii võib öelda, on siis see sama kuri olend, kellega ta peab võitlust läbi aegade. Ja teiseks, kõik see, mis see kuri olend on tekitanud, ta on tekitanud väga palju halbu asju, ta on tekitanud surma, ta on tekitanud kannatused, ta on tekitanud kõik võimalikud õnnetused ja viletsused, mis inimest tabavad. Need ei ole Ahura Mazda poolt loodud. Ehk siis teiste sõdadega, kui inimene puutub kokku kurjusega, ei saa sorostristiku mõtteviis järgida selles süüdistada head jumalat. Ja see on... mis tähendab kohe teodiike probleemi ka ära, eks? Just nimelt. Ja veel üks asi, millele ma tähelepanu juhin, on see, et kuigi kurjust kehastava olendi kohta on erinevad kontseptsioone sorostrismis, on kõik peale survaniitliku kontseptsiooni, millest me rääkisime, kus oli kaksikvendade müüdiga tegemist, seda meelt, et sellel kurjal olendil ei ole algust. Ta on kogu aeg olemas olnud, nii nagu Ahura Mazdagi, täiesti omaette isoleeritud sellises sfääris, ja ühel hetkel nad puutuvad kokku oma vahel ja siis algab võitlus. See on samal lahingu väljal. Tegelikult juba ennem, aga siis kui ka see võitlus on alanud, et see võitlus läheks edasi edukalt, selleks siis Ahura Mazda muudab maailma olekut. Ja nüüd ja me oleme selle materiaalses maailmas, inimene osaleb siis selles, kus me osaleme kõik sorostristlikult. Ja veel inimesel on roll ju tegelikult, kui võtad selles jumalikus võitluses, inimesel ongi roll, et kui ta läheb headuse poolele, siis ta sellega aitab ja mõnes mõttes aitab kaasa. Just nimelt. Ja seal on selle vabatahte aspektist. Jõu, vabatahe ja inimene ühesõnaga ise valib, et kui tal on head mõtted, siis ta ka räägib need häid sõnu ja siis teeb ka häid tegusid ja sellega aitab kaasa hea ja kurja vahelise võitluse siis loodetavasti saabuvale mingile lõpplahendusele, et oli ju ka selles nõnda nimetatud algses sorostrismis tõenäoliselt oli ka ikkagi mingi apokalüptiline lahing oli ette planeeritud, kus no see on, ma ei oska, et surmanistlikus oli selline täielik apokalüpsis, aga et ka ikkagi sorostrism usub headuse võitu, kui nii öelda, et see ei jää. Jah, seal on see, et selle võitluse tulemus on tegelikult kõigil ette teada. Ja ongi selles mõttes huvitav, et kuigi see on ette teada, siis inimesed, kelle vaba tahe ja valiku võimalus antud, siiski vaatamata sellele, et see on ette teada, ei otsusta kõik headuse poolel olla. No mis see kuidagi... No loogika võibolla on see, loogika on see, et kes asub headuse poolele, selle kohta on ju teada, et teda ootab tulevikus õnnelik elu uueks loodud maailmas. Aga kes asub kurjuse poolele, seda ootavad juba kohe pärast surma koledad kannatused. Ehk aga, siis põrgu. Aga et no siin... Põrgu on olemas. Põrgu on sorostrismis olemas. No aga tähendab, siin ongi, et seal, no, sorostrismi puhul seal annabki vastandada seda inimliku ahnust või igasugu neid noh, kohe, tõenäoliselt selle kurjasti või halvasti tegutseva inimese võttes ongi, et ta tahab kohe saada kõige head krahmata asju omale ja siinses näilises maailmas tarbida mateeriat ja nii edasi, et ma pakun, et sellest see ongi. No võib öelda niimoodi, et ideaali teadmine ei pane inimest ideaali järgi käituma. Et inimene valib ikkagi selle, et kohe praegu oleks palju kunda või palju naisi või midagi, et siis tõenäoliselt niimoodi seda ette kujutatigi, et üks oli siis moraalne inimene, kes näiteks naabri aitas naabrit ja ei varastanud naabri tagant või kaas inimese tagant ja oli aus ja ustav, eks. Ja siis see mingi teine inimene, kes oli mingi varas või pätt või ebaaus kaupmees või tema oli nagu valinud selle isikliku materiaalse hea olu või hüved, et saada need ebaausal teel. Ma arvan, et niimoodi see inimene seda kunagi mõtestaski, ütleme, 2000 aastat tagasi. Et sul oli võimalus elada ausad ja eetilised õiged elu ja võibolla siis selle läbi mitte kohe saada kõiki neid häid säravaid asju. Aga et pärida siis olla õigel poolel ja pärida pärast kõike. Ma arvan, et see on võis olla sellisena mõtestatud. No jah, ja see, milline see eetiline käitumine välja nägi, oli ju ka selles mõttes lahti seletatud, et olid väga konkreetsed asjad, mille siis oodati, et inimene neid järgiks, teatud asjad, mille seda hoidub. Juba vana kreeka autorid räägivad seda, et pärslased juba maast madalast õpetasid oma lapsi rääkima ainult tõtt. Samas, mis see tõde on, seda ei ole lahti seletatud osa ristikes tekstides.
ja muidugi on terve hulk ka konkreetseid selliseid toiminguid , millest inimene peab hoiduma , noh näiteks kannatuste põhjustamine elusolendile , mõneti sarnane budismiga , ja muidugi rituaalne puhtus oli väga oluline solastrismis , kuni tänaseni tegelikult solastristid järgivad erinevaid puhtuseeskirju , noh mida võib võrrelda nende puhtuseeskirjadega , mida siis ortodoksed juudid järgivad , nad on kohalt isegi kattuvad . Mingil määral see miks ju solastristid tänapäeval on välja suremise ohus , on see , et tõsiusklik solastrist minu teada siiamaani ei tohi abielluda mitte solastristiga , et neil on neil on ka selline genealoogiline puhtus on sellistel ikka väga oluline . jah , ja samas peab arvestama seda , et suur osa solastriste elab tänapäeval ju diasporaas , nad elavad väljaspool oma ajaloolist kodumaad . ja India on suurim . India on suurim , aga selle kõrval neid oli väga palju ka Ameerika Ühendriikides , Kanadas , Iraanis paarkümmend tuhat . Iraanis paarkümmend tuhat , Euroopas on neid isegi , ja kokku siis jah , arvatakse , et neid on kusagil 110-120 000 vahel . ja see on ühesõnaga , mis ongi , et vaatajale või kuulajale , et kui alati võib YouTube'ist vaadata kas rännumeeste või siis dokumentaalfilme nendest riitustest . Et Iraani on väga paljud viimasel ajal reisinud nende siiani tegutsevatesse tuletemplitesse ja ka Indiast on saadud igasugu nende pööripäevafestivale , mida nad tähistavad siiani igasuguste huvitavate riitustega , et tegelikult kuna see on elususund , üks maailma väiksemaid maailmausundeid , hoolimata islami tagakiusust , nad on õnnestunud siiani ellu jääda , et tegelikult saabki ainult soovitada kuulajale või vaatajale , et lööge YouTube'i solastrialismi , sealt tuleb paarkümmend sellist täiesti asjalikku erinevate uudiskanalite või antropoloogide või rännumeeste ülesvõtteid . Et või kõik võivad ise vaadata . hea soovitus . jah , on võimalik vaadata erinevaid Iraani paiku , kus neid on säilinud , neist või ise minna , Indias on Mumbai on nende põhiline keskus , seda linna on võimalik külastada , nii et aga solastristid on üks halb asi ongi , et ma igasuguste väikeusunditegagi noh , druusidest Faruk Abu Chakra on hea sõber ja kõikvõimalik šiia ja sunni moslemeid , nad ikka väga palju on elus kokku puututud eri piirkonnadest , rääkimata iraanlastest , šiiadest , aga üks inimene , kellega ma ei ole , tähendab usund , kellega ma ei ole kunagi isiklikult vestelnud , on Zoroastrist . Mina vestlesin just hiljuti , kui ma käisin Ameerikas sellel samal rahvusvahelisel iraanistika konverentsil , sattusin ühes sektsioonis istuma kõrvuti ühe vanahärraga , kes minuga juttu tegi ja uuris , kes ma olen ja kust ma tulen . Ma siis rääkisin nendest ja sain teada , et tema on Indias sündinud Zoroastrist , noh , Indias Zoroastrist nimetatakse parsideks , tähendab pärslast , kuna nad on Iraanist välja rännanud siin omal ajal erinevatel aegadel õigupoolest . ja tema on siis üheaegselt nii Iraani usundi järgija , Zoroastrismi järgija , kui ka zoroastristlike tekstide uurija , teadlane . Nii et see , et inimene järgib ühte religiooni ja samal ajal teaduslikult uurib näiteks selle religiooni pühi tekste , selles ei ole mitte midagi imelikku , mujal maailmas see on väga levinud , aga paraku meil Eestis siin ma olen sellist hoiakut kohanud väga palju , et kui sa tahad teaduslikult uurida mingeid religioosseid tekste , siis sa ei tohi või ei saa olla samas selle religiooni järglane . Mina ei näe küll mitte mingit vastuolu siin . ja , ja zoroastrismi puhul väga , väga suur häda tegelikult selle uurimisega ongi ju , et neid on niivõrd vähe , esiteks neid inimesi on nii vähe , alles minu arust alles nüüd viimasel ajal seoses reisimise lihtsustamisega , lendamise lihtsustamisega , et ühesõnaga alles viimasel ajal on tekkinud see zoroastristide olemasolu võib-olla ka lääne laiemasse teadvusesse , et ma arvangi , et selle hästi suur rõhk on sellel , et tänapäeval on väga lihtne reisida . ja uudiskaameramehed , igasugused uurijad , et nad saavad päriselt ligi nendele kohtadele ja seetõttu on ka videomaterjali ja Lähis-Ida ja Iraani sündmused ja need on , ma olen nagu võib-olla see on mulje , aga et olen märganud , et viimasel ajal on kuidagi maailma huvi selle usundi , vist isegi BBC on mingeid lugusid kuigi läänemaailm oli ju selle usundi olemasolust teadlik tegelikult juba 18. sajandil , kui esimesed Avesta tekstid tõlgiti ära ,
kui Euroopa rännumehed külastasid Indiat, Iraani, sealseid Zoroastrismi kogukondi. Ja näiteks, kui me räägime Briti impeeriumi ajast, siis on teada, et juba 19. sajandi lõpul elas Zoroastriste näiteks Londonis. Nii et ega nad tundmatud päris ei olnud. Ei, seda muidugi, et ei maksa Nietzsche't muidugi. No, katkestan teid siin natuke, et me ei läheks selle kõrvalteema peal, et kell ruub ikkagi peale, et kui me tahame siin selle Peetri bussi peale lasta, ja, nagu ja me vahest peaksime, sest pilet on kuuldavasti ostetud. Veel on aega. No miks me üldse sellest teemast räägime, on ikkagi tuletame meelde sellest, et kui lääne tsivilisatsiooni, see on see great sitaat, mis on mulle mällu sööbinud, et kui lääne tsivilisatsiooni lühike definitsioon oleks võimalik, et siis oleks apokalüptilisel mõtlemisel seal keskne roll, noh, kindlasti on see vaieldav väide nagu kõik väitjad, aga vähemasti huvipakkuv. Et see on see, miks me sellest räägime ja nüüd me oleme hakkanud seda Zoroastrismist tulema ja ma arvan, et järgmine peatuspunkt võiks olla, ma pakuks välja Augustinus, kuidas, kes võtab kokku seal, no, ütleme, siis klassikalise ajajärgu lõpus ja kõik need mitmed niidid, mis siis tänapäevases välja tulevad ühes põhjas, siis Manilus kindlasti, eks? Teises põhjas on ta seal platonist tuleb sinna hulka, et kuidas need nüüd Augustinuses kokku saavad kõik need no saavadki kokku niimoodi, et ta oli ju teatavasti suur vaimne otsija ja otsis väga kaua aega just, ja puutus ta siis kokku erinevate traditsioonidega. Ta tundis platonistliku filosoofiat, ta oli mõnda aega seotud manilastega ennem kui temast kristlane sai. Ja oluline on teada seda, et ka kristlikus traditsioonis, sellel ajal, kui ta elas ja tegutses, oli apokalüptiline mõtteviis väga laialt levinud ja kurja probleem oli üks selline probleem, millega väga palju teoloogid tegelesid. Ehk siis teiste sõnadega küsimus, miks on kuri siin maailmas, kuidas ta siia maailma on saanud, ja teine küsimus, mis sellega oli seotud, mis natukene haakub siis selle meie juba eelpool räägitud teemaga, vaba tahte küsimus, et kas inimesel on vaba tahe või mitte, ja kui tal on vaba tahe, siis kas ta suudab kurjale vastu seista selle tahtega. Ja see oli ka üks Augustinuse selline põhiline küsimus, mis teda vaevas. Aga et tegelikult meil need ajateljel, et me jõudsime juba kaasa, aga et meil jäi hakkame sinna poole liikuma, et aga jäi ära veel jah seletama, et see populaarteaduslikult sai vist kõik lahti räägitud need põhiprintsiibid ja kujundid, aga et jäi rääkimata, et miks ta nii väike on, et siis aastal 651 islami levikuga Pärsia impeerium vallutati ja siis hakkas põhimõtteliselt selline vaikne islamiseerimine, aga et miks siis siiani Iraanis avalikusele muide Zoroastristidest Iraanis ei räägita. Tartu ülikoolis üks neiu Iraanist pärit ise andsin juhtumisi ühes loengus Zoroastrismi osa ja siis ta ütles, et see oli tema jaoks esimene kord, kus ta kuulis oma koduma algsest religioonist, et Tartu ülikoolis ikka on, meil on paarkend iraanlast ikka õpilaste ja aga see on ju lihtsalt seletatav, et kultuuri katkestus on vahepeal toimunud, kui ikkagi 1979. aasta toimus islami revolutsioon, siis see vana kultuur ikkagi ju põlustati otse kohe. Ära ei hävitatud. Zoroastristidel oli õigus eksisteerida, aga mitte sõna võtta, ütleme, väga palju, et see on. Just nimelt. Ja püüti teha kõik, et nii-öelda avalikus ei näeks neid eriti palju. Nende tegevust hakati piirama igasugust erinevate seadustega. Ja noh, ütleme siis ideaaliks oleks ikkagi siis see, et noh, need ei oleks seal. Aga mis võidi šahhi ajal oli see asi? Šahh oli ju see suur tseremoonia, ju, mis šahh tegi kuhu ta kogu maailma kõik riigi pead. Mis aasta see nüüd oli? 70 midagi. Mis oli muidugi läks absurdi oma raha raiskajalikus ja Orson Welles luges veel dokfilmile. Selle palkas siis dokfilmile teksti lugema ja vandus seal. Kas see oligi kelle aua juures ta, ühe aua, vana aua kambri juures, kus ta vandus, et ehitab Pärsia impeeriumi
üles ja see on samamoodi kõikidest avalikest allikatest on see šahhi suur Pärsia impeeriumi 2500 aasta ajaloo tähistamise ülbus. Ja sellega on seotud otseselt siis ka see, et ta suhtus väga soosivalt soroastrismi, tema lähikonnas oli palju soroastrisme, formaalselt oli ta ju ka ise moslem. No aga... jah, tema puhul formaalselt ta oli pigem tema sümpaatia, mulle tundub, kuuluski Iraani vanal ajaloole, ta kunagi ei saanud noh, islami enamusega riigis seda. Ja just nimelt, aga ja mulle, mullade oli, meelest ja... oli ta usu tagane ja. Ta oli pigem, nad pidasid teda kas, ma ei tea, lääne ateistiks või võibolla isegi, kuigi ta alati... Või salakristlaseks. Jah, aga mulle on mulje jäänud, et siis Reza Pahlavi tema see sümpaatia oligi, kuuluski sinna soroastristliku mõttemaailma. Jaa, täiesti. Kuigi ta ise nagu vahel tegi ka halbu tegusi, aga ta tahtis olla see hea ja eetiline, kuidas öelda inimene, kes võitleb islami sellise mandumise ja kurja vastu. Et noh, aga see, mis islami ülemvõim ju tegi soroastristidega, et neid jäigi ajapikku mõnikend tohat alles, et nagu islamis kõik teavad, on kirjarahvad, Koraanis on väga suuri soroastrismi mõjused, võibolla isegi kõige rohkem. Jah, aga neid Koraanis... alandati kohutavalt, anti välja terve hulk seadus ju näiteks, millised riideid tohivad soroastristid kanda, et nad eristuksid islami. See on nüüd kõik 79. aastal. Ei, ennem seda. Ennem seda. Kogu islami siis, kui araablased vallutasid Iraani. Jah, 651 oli see just. Viimane. Siis näiteks oli keelatud neil... hobuse seljas ratsutada või siis kui nad hobuse seljas võisid ratsutada, nähes moslemid pidid hobuse seljas maha tulema ja nii edasi. Et selliseid seadusi oli hästi palju, mis nagu andsid selgelt ju mõista, et tegemist on teise sordi inimestega. Ja tähendab, nad taandati teise sordi inimeseks. Mind alati paneb imestama see, et aegajalt meie sellised lihtsameelsed noored ja vahel ka vanad inimesed ju seletavad, issand, kui tolerantne ka islam oli, et lubas ju neile ellu jääda, et aga võtame nüüd 80 või 90 miljonit iraanlast ja seal on 30 000 põlis sellise põliskultuuri kandjad ja ülejäänud kogu noorem rahvastik põhimõtteliselt nad koolis ei saa haridustki sel teemal, nad ei tea oma ajaloost, et kunagi oli nende suure impeeriumi elutunnetus täiesti teine, noh nagu see neiugi tudeng Tartu ülikoolis ütles, jah, kultuuri katkestus. Et see oli tema esimene minu loeng, ta ütles, et on varem ka kuulnud need lähenes. Pigem teadlik kultuuri katkestamine. Teadlik katkestamine, jah, et, et siis... ja see kordub siis 79. aastal jällegi teises. Enne seda... Mis sest šahis sai üldse, sai ta putku seal? Suuri vähki, ta läks ise ära. Eksiilis. Eksiilis. Aasta pärast ära minekut. Nüüd on troonipärija on olemas, aga on ebatõenäoline, et ikkagi noh, kindlasti see praegune valitsus mingil ajal kukub, see on ebaloogiline, see on nagu nõukogude nomenklatuur. Loodame, et Helsinki suursaadik, kes samas on ka Tartu ülikoolis külas käinud ja kes on väga meeldiv inimene, ei solvu nüüd, et tema valitsust kritiseerida, aga see on selline absurdi valitsus põhimõtteliselt, absurdsuses Brežneviga sarnane, et nagu ka Faruk Abu Chakra, meie araabia, kelle külalis õppejõud endine, nüüd on juba vana korra on ta ka ajatolla Homeiniiga kohtunud tõlgina küll ja käinud mitmeid kordi nendes rajatistes, et see on tihti ka konsensus, et tegelikult need nõnda nimetatud usuliidrid ei tea usust ja mitte midagi. See on sama nagu Nõukogude Liidu nomenklatuur. Brežnevgi ostis kalleid lääne autosi ja sai kalamarja. Et tegelik olukord ju Iraanis on sama. Et see on selline võimuaranud... noh, kuritegelik nomenklatuur põhimõtteliselt, kes hoiab seda riiki koos samamoodi nagu kunagi Nõukogude Liitu hoiti. Ja tänapäeval on internet ja noored inimesed ja ka vanad inimesed üldiselt tundub, et selline konsensus hakkab minema sinna, et nad tahavad selle vana, mitte šahhi aegset, sest seal oli ka palju, aga et seda vana nagu vaba elu, see kindlasti taastub iseasi palju on inimoffreid ja kaua see veel kestab, aga et ma arvan, et Iraani uue võimu tekkides taaskord Helsingis resideeruv suursaadik kindlasti on vihane, kui nüüd keegi ära tõlgib tale selle, et me niimoodi räägime tema valitsusest, aga et ma arvan, et see soroastristidele koha peal annab ka uue hingamise siiski. Ja rääkida, no ilmselt see vastuseis ikkagi soroastrismi pinnalt, kui seal nii vähe on, siis see ei ole nüüd see baas, mille pinnalt see vastu haksak tekkida, see on ikkagi mingi... Soroastristid on... Ei, olukord on ju selline, et suurem osa soroastriste elab välja
väljaspool Iraani. Nad on emigratsioonis, elavad pagulastena kas siis Indias või teistes Aasia riikides või koguni Ameerikas, Euroopas. Ja see osa, kes elab koha peal teist, on ikkagi väike vähemus. Ja Iraanis pakutakse 30 000, aga ma pakun, et ega Iraani võimud võibolla ka ei avalikusta seda täpselt hulka. Aga noh, muidugi jällegi, mis kindlasti veel saate jooksul tuleb ära mainida, on, et Indias, kus on kõikidel rahvusvähemustel, on väga tugevad õigused. India on, nagu Melgi ütles, üks väheseid või kui mitte ainus riik maailmas, kus igal vähemus rahvusel on kohe on oma Eesti ka, meil on võrakesed ja setud kõikide õigustega, aga Indias on neil oma põhimõtteliselt kultuurautonoomia ja nad moodustavad India absoluutse eliidi, sest nende perekonnad ja vereliinid on üle 2000 aasta vanad tihti või noh, vähemalt üle 1000. Ja India soroastristid on tõenäoliselt India absoluutne eliit, nii äri eliit kui kultuuriline. Mida jälle avalikuses vähe teatakse, on ju Freddie Mercury, on mitte küll, ta oli rohkem kaldus sinna mitte praktiseerivaks, aga ta on Indiast pärit soroastrist, teine maailmakuulsus ju Zubin Mehta. Kõik peavad teda juudiks, sest ta oli Iisraeli filharmoonia pikaajaline peadirigent, tegelikult ta on soroastrist abis. Ta üritas seda kogu aeg öelda, ma ei ole juut, ma olen soroastrist, aga keegi ei usu, sest tal on selline võõras nimi ja kõik seostavad teda Iisraeliga. Küsimus on ikka selles, et vaatan siit ja kuulan teie juttu paralleelselt seda Grey teksti siin ees. Kuivõrd saab ikkagi üldse nimetada, kuuldud aastal mul tekib küsimus, et kuivõrd saab nüüd soroastrismi üldse nimetada monoteistliku usundiks, sest neid ju... See on definitsiooni küsimus. Just. Kuidas ka seda asja üldse defineeritakse? On mitmeid erinevaid vorme ja on selline mõista nagu välistav monoteism, mille siis klassikaliseks näiteks peetakse Iisraeli usundist, aga mitte läbi kogu tema ajaloo, vaid ikkagi alates kuskilt seal pärs- ja valitsusajast. Eks see on selline jumala käsitlus, mis väidab, et on üks jumal, ja teis jumalaid ei olegi tema kõrval üldse. Ega mingeid olendeid. No temaga ligilähedaselt jah võrreldamaid olendeid ei ole. Aga kui näiteks dekaloogis öeldakse 10. käsus, et mina olen Jahve sinu jumal, sul ei tohi olla teis jumalaid minu kõrval, siis ega sellega ei eitate ju teiste jumalate olemasolu. Keelatakse nende teenimine, aga nende olemasolu ei seata kahtluse alla. Ja nüüd, mis puudutab monoteismi, siis on selline väga huvitav muutus aja jooksul toimunud soroastrismi sees, mis on nende väheste tekstide põhjal, mis meil on niimoodi rekonstrueeritav jämedates joontes. Ja see on siis see, et kui islam jõudis sinna Iraani 7. sajandil, siis sellest ajast alates hakatakse väga teadlikult rõhutama seda, et noh, soroastristid endi poolt, et tegemist on rangelt monoteistlik usundiga ja need varasemad jumalused, kes noh, varasemates tekstides me näeme elavad küllaltki iseseisvat elu selle jumala kõrval, noh, iseta kaaskondlased on ja loodud, et need on ainult inglitega võrreldavad olendid. Nii nagu judaismis, kristuses on ja islamis ka, inglid on jumala sõnumite vahendajad, et nad on siis samasugused olendid, aga tegemist on põhimõtteliselt samasuguse monoteismiga, nagu see on islamis või judaismis või kristuses. No islam tõenäoliselt ongi nendest hetke monoteismidest kõige välistavam, kui nii võtta või kogu oma ajala jooksul. Et ta absorbeeris küll, islamis on meeletult palju soroastristlikku sümboolikat, judaistlikku ja ka kristlikku. No, soroastrismis seda igavest tuld toidetakse 5 päeva, eks, koos rituaalidega, no sama moslemi palve, eks, et see on no, selgelt sealt võetud. No Iisraeli usund on ka ikkagi alates pärsi ajast välistav monoteism olnud ja kristlus on seda olnud kogu aeg. Eks siis, kui rääkida varaste kristlast aru saamas, siis nemad ei seadnud kahtluse all antiik jumalate olemasolu, aga nende käsitlus oli siis selline, et need jumalad, keda siis kreeklased roomlased austavad, reaalsed olendid küll, aga nad ei ole tegelikult mitte jumalad, vaid nad on teemonid, nad on kurjad vaimud. No ja siin nüüd kaasaegse kristluse puhul seda on. Seda on keerukas öelda, et Luther vist oli öelnud, et moslemitest hullemad on ennud kalvinistid, mis on muidugi ka tõsi, aga et ütleme, kui veel Lutheri ajal oli muidugi, või no sellel ajastul
mis , kuidas saab üldse mingi teine jumal olemas olla , oli ütleme kristliku kiriku arusaam , et siis ikkagi kui me vaatame juba Prantsuse revolutsiooni eelsetki aega , siis ütleme haritud ringkondades hakkas ju ikka väga tugev huvi tekkima , olgu noh kõige vastu , nii India kui brittidelgi India kaudu ega meeletu huvi , sakslastel kõigil oli , oli huvi nende ja avastused langevad ka sinna aega , mõtleme näiteks , eks ole , millal Egiptuse hieroglüüfid dešifreeriti ja nii edasi mm-hmm. et see ühesõnaga , kui nii võtta , et siis juba 19. sajandil see nõndanimetatud eksklusiivne monoteism oli ammu kadunud , tegelikult isegi 18. et enam haritud inimesed ega ka haritud kristlased ei öelnud , et Budale ei ole midagi öelda või et tegelikult hakati kristlikus maailmas väga austusega suhtuma nendesse , mitte küll ma ei mõtle talumehi või külakiriku õpetajat , aga ma mõtlen sellist noh , kõrgemat seltskonda . no seal taga oli üks kontseptsioon , mis tollal moodi läks , oli see , et kõik religioonid oma selliselt põhiliselt sisult on üks ja sama ja mis nimi seal taga oli , mis nimi on , ütleme , see ütleme , see vaimusuundumus seda nähtust nimetatakse loomulik religioon . Religiooni ajaloos . ühesõnaga tekkis idee , et on olemas inimkonnal selline loomulik religioon , mis on kunagi ühine kõigile olnud , ja sinna alla käivad sellised uskumused nagu , et on üks kõrgem jumal olemas mm-hmm. , inimese hing on surematu , inimene on vastutav oma tegude eest , ja väideti , et need uskumused on kõigile religioonidele mingil kujul omased . kes on , ütleme , selle loomuliku religiooni sünni juures , selle teooria sünni juures või vaimusuundumuse juures , ütleme , sellised kõige silmapaistvad autorid , keda võiks panna kirja praegu , et kui sa tahaks seda uurida , seda asja edasi ? no see loomuliku religiooni idee läks moodi 17. sajandil kõigepealt Inglismaale mm-hmm. . Sealt levis ta ka mujale Euroopasse , ja mingis mõttes on nähtud selles nagu sellist vastureaktsiooni ususõdade perioodile , noh , mõtleme just 30-aastase sõja just. peale , kui palju Euroopast , eks ole , inimesi selle pärast hukkus , leiti , et religioon siis seotuna ühesõnaga noh , maise riigiga ja poliitikaga võib vallandada vägivalda , põhjustada palju kurja sellega , ja siis hakati otsima nii-öelda seda , mis on ühine mis ühendab religiooni , mitte ei lahuta , eks ? just nimelt , mis ühendab , mis ei lahuta mm-hmm. . Ja siis teatud ideed väideti olevat siis nii-öelda see , mis on sellest kunagisest loomulikust religioonist säilinud . aga see loomulik religioon tähendas ühest küljest see on see natural religion , eks ? jaa , just . Et need ideed võeti loomulikult sellest religioonist , mida kõige paremini tunti mm-hmm. Euroopas , ehk siis kristlusest , aga samas need ideed ei olnud üldse need , mis tegelikult kristlusele on kõige olemuslikumad . Ehk siis teiste sõnadega , tihti inimesed ütlevad , et noh , et ma olen ju ka väga lähedane oma vaadetelt kristlusele , et noh , ma tunnistan ka , et on mingi üks kõrgem printsiip maailmas olemas , aga noh , ka ühe jumala tunnistamine ei ole ju veel kristlus , et see on omane nii judaismile kui islamile kui veel mitmetele muudele väiksematelegi religioonidele . See , mis spetsiifiliselt kristlik sõnum on , see on siiski midagi hoopis muud . ja see on seotud Kristuse isikuga , sellega , mis Kristuse kaudu on võimalikuks saanud , aga sellest loomulik religioon ei räägi . seal on Jeesuses tehtud üks selline eetika propageerija , eetiline ideaal , ja selles osas teda võrreldakse Zarathustraga , Budaga , suurte Kreeka filosoofidega , et nad kõik on sarnased mm-hmm. . aga noh , tegelikkus , sarnasus on olemas , aga see peitub ikkagi mitte selles eetikas . lunastus võimaluses on see , mis ühendab tegelikult neid kõiki . et lihtsalt erinevalt nad väljenduvad , aga et aga see oli jah , nagu ajastu selline eripära , et religiooni tuum taandati eetikale . mida ta ei ole muide ka zoroastrismis . et zoroastrismis on kultus on seal vähemalt sama oluline olnud , rääkimata muudest aspektidest . et zoroastrism on siis rituaal rituaalid erinevad , näiteks rituaalne puhtus , eks ole , noh , me räägime siin zoroastrismi puhul hea ja kurja võitlusest , eks ole . no miks Nietzsche näiteks valis oma selleks kangelaseks Zarathustra ? Nietzsche oli ju hariduselt klassikaline filoloog ja ta tundis väga hästi Kreeka kirjandust ja Kreekas
oli juba alates teadaolevalt 5. sajandist enne Kristuse sündimist teada, et elas kunagi idamaadel või siis konkreetselt pärslaste juures üks selline tark nagu Zoroaster või Zoroastres. Ja see, muide, Zoroaster on kreeka keelne, sest Zaratustra on siis kreeka päraseks muudetud Zaratustra nime kuju ja teda peeti selliseks muinasaja suureks targaks mõtlejaks. Ja ilmselt selles kreeka versioonis just nimelt kõige paremini tundis Nietzsche Zaratustrat. Aga mis veel oli üks põhjus, miks ta oma kangelaseks valis, oli ilmselt see, et see hea ja kurja mõiste oli Nietzsche oluline. Tahtis arutada selle üle. Ja Zoroastrismis on see ka tõepoolest oluline mõiste. Nii et see on see vastandipaar kohe olemas. Vastandipaar on olemas, nii et siin on ka üks pidepunkt. Ja mõningaid sellised konkreetseid motiive on Nietzsche loomingus veel leitud, mis on Zoroastrismist laenatud, aga noh, need ei ole olemuslikud. Aga nad ei lähe ega see või Nietzsche, see üliinimene ja moraali ületamine, et see tegelikult ei lähe üldse kokku. Jah, sellel ei ole Zaratustra õpetusega midagi pistmist, pigem on sellega vastuolus. Et Nietzsche puhul oli tema traagika oli see, et olles üligeniaalne klassikaline filoloog, eks, samas ka kirikuõpetaja poeg, eks. Ja ta algne soov ju oli ikkagi vist, kui ma nüüd õigesti mäletan, vaimulikuks hakata. Aga et siis oli just see teksti kriitika ja juba teadlased said aru, et kõik, mis piiblis toimub, ei ole päris õige ja et piibel on pigem selline vana testamendi osa, kõik need lood on ümber lükatud, et päris nii ei olnud. Ja siis Nietzsche ühel hetkel avastas, et Kristus on ja Jumal on surnud, et piiblis on nii palju, see ei vastagi tõele, et ei olegi juudid maailma kõige vanem rahvus ja siis Nietzsche langes sellise labase võitu või lapsiku võitu sellise vastupidise entusiasmi küüsi, et ta arvas, et nüüd kui põhimõtteliselt, et see mingi paar lauset on selles pühakirjas vale, et siis kõik võib ära visata. Ja siis ta ju eeldas ka, et muide, mida Jordan Peterson ju kogu aeg näiteks toob, et ta ju eeldaski, et tõenäoliselt kristlus ei pea vastu või see meie õhtupaine religioon ja see toob endaga kaasa meeletuid katastroofe, meeletuid massimõrvasi, millest tal oli ka õigus. Sellepärast, et nii kommunism kui ka Euroopa lääne pool olnud kõik võimalikud fašismide ja muude nimed all olnud religiooni hüljanud ja eetika hüljanud liikumised ka tegid seda ju, mida Nietzsche Gray tõlgenduses on need lihtsalt sekulaarsed poliitsed religioonid. Aga kõige religiooni filosofid mitmed ju Berdjajev näiteks on ju sellest rääkinud, et kuidas tegelikult näiteks kommunismi mitmed alusideed on võetud apokalüptikast ja lihtsalt tõlgendatud ümber. No see on täpselt, mida Gray räägib. See jah, et see ei ole selles mõttes midagi väga Vene kommunismi lätted oleks tead päris huvitav teos, mida siin arutada Berdjajev. Ma arvan, see võiks ka olla üks Berdjajevi nimegi siin eelmises saates, mida siis mitte korda läbi. Jah, täitsa võiks. Aga et Nietzsche tõenäoliselt ta ise ei osanud seda ette kujutada, aga et väga, noh, tema enda õpetust hakati ju väga paljudes kohtades. Ma olen kindel, et küll need bolshevikud ka selle peale mõtlesid, et lugend nad olid kindlasti. Et hakati võtma mitte, noh, Nietzsche hoiatas mõnes mõttes tahtis oma meeltesegaduses mingid uut moraali luua, mis asendab siis selle noh, katastroofide vältimiseks pigem, aga et teda hakati tõlgendama kui nagu üleskutsujat, et visakegi see Jumal välja ja Ja seda on Peterson ju ka rõhutanud. Et osalt Nietzsche ise kutsus esile oma sellise... Nietzsche konstateeris seda pigem sellise ka, et see ei olnud midagi juubeldav, et Jumal on surnud. Ei, ta otsis aseainet. Pigem Jumal on surnud, et mis nüüd edasi saab. Ta leidis, et on vaja uuel tasandil uut moraali ja siis ta läks juba... kunagi ei tea, et kas seal oli tema need vaimuaigusega seotud suuruse hullustuse kujutused või ta oli lihtsalt kabineti segaduses läks. No, see on selline täielik megalomaan. Jah, aga kui jätta kõrvale nüüd see Zaratustra kuju ja siis vastad mõiste tea ja kuri, ega siis sisuliselt Zoroastrismiga Nietzsche väga palju pistmist ei ole. Üldse, ta võitis kujundid sealt. Ketras oma õhtumaist lugu, eks selle kujundi abil. Aga samas ei saa eitada, et ikkagi jah, need kujundid ikkagi põhinevad sellel kunagi ja tänaseni päriselt olnud religioonil. Et ükskord täitsa huvitav, ma olen kogu aeg mõelnud, et kust me leiame Zoroastristi, et ma olen kindel, et üks kuskil Eestis on olemas äkki.
et keegi väitis , et kuskil Eestis pidi olema , et kui ta juhtumisi nüüd näeb ja kuulab , et siis võib kas siis Usuteaduse Instituudi või Tartu Ülikooli orientalistika keskusega ühendust võtta . ehk õnnestub mul Iraani uuringute assotsiatsiooni kaudu tuua siia mõni et tahaks õpilastele näidata ja isegi , et kõik muud sellised vanad , ütleme , mitte nüüd kõik , aga väga suur osa on täitsa juba on nii tudengid näinud kui no abrahamlikud usundid on meil siin kõik esindatud , budism on tuntud , hinduism on tuntud . Nii , aga ma tahaksin pöörduda Jaani kui religiooni ajaloolase poole , et no erinevaid usundeid on ju meil maailmas mitmeid ja üks kõigi nende tunnus , ma ei tea , kas sa võid öelda , kas võib seda öelda , et esotoloogia on kõigi usundite niisugune üks parameeter , või on selliseid religioone , kus esotoloogia eks see on ju kindlasti ka klassifitseerimise ja defineerimise küsimus . kahel asjal vahet , et on sellised mõisted nagu individuaalne esotoloogia , kollektiivne esotoloogia . Individuaalne esotoloogia tegeleb selle probleemiga , et mis saab inimesest pärast surma . ja tõepoolest , selle kohta võib öelda , et selle probleemiga tegelevad kõik religioonid . Mõnes religioonis on see küsimus olulisem , mõnes vähem olulisem , aga päris mööda temast ei minda kunagi . nüüd kollektiivne esotoloogia tegeleb selle see on ikkagi , eks ole , see hingestav püüe , et mis peale surma saab , eks see mingis mõttes on see suure tundmatuga vastasseis . Ja kollektiivne esotoloogia tegeleb selle küsimusega , et mis saab meie maailmas tulevikus , aga see eeldab seda , et on olemas juba selline terviklik käsitlus maailmast . kosmoloogia peab olema . Jah , juba läbimõeldud kosmoloogia , et inimene mõtleb kaugele tulevikule . Ja see ei ole sugugi kõikidele religioonidele olnud omane . Võib-olla isegi religiooni ajaloo pikkust arvestades , et see läheb tagasi ju kiviaega , võib-olla see isegi küllaltki hiline nähtus . aga no praegustes suurtes religioonides on see oluline . Animismis tõenäoliselt ei ole kollektiivset . arvata võib küll , jah . noh , animism on rohkem selline teaduslik abstraktne kategooria , mida pole usundit, mis oleks ainult animism , eks ole . et ta on pigem nähtus erinevates usundites . no suur üldnimetus , eks . tihti on need animistlikeks peetavad , et need ei esinda seda päriselt . jah , et võimuusundeid nimetada niimoodi ei ole ikka õige , et seal on ka tihti need ütleme siis niimoodi , et sellises noh , see on jälle , aga me ei saa ka ilma universaalideta vist ka päris hakkama ei saa , et nii kaua , kui inimene on olnud teadlik surmafenomenist ja ta on olnud juba eelajalisel ajal sellest teadlik , on ta mõelnud ilmselt ka selle üle , mis see surm on ja mis sellele järgneb . mis tähendab seda , et individuaalne esotoloogia on olemas ? Individuaalne esotoloogia on väga vana ja ta võib öelda küll , et ta on universaalne , see on kõigis usundites olemas mingil kujul . aga kollektiivne seda peetakse , noh , meie professor Kulmar Tartust ju peab seda kartust surma ees kui ka surmaga seotud teemasid võib-olla religiooni algeks , et neid teooriaid on palju erineva nurga alt . on ju seda avaldanud , et surmafenomenil on väga suur roll olnud . ja sealt tuleb kohe esiisade kultus , jumalus , sest see inimene , kes ma ei tea , kuhugi kivide alla ära peidetakse , tuleb tagasi kuskil unenägudes ja arheoloogiline hästi palju on inimese surmaga seotud . arheoloogiline materjal näib ju seda ka kinnitavat , sellepärast et kõige vanemad mälestised , mida siis on seostatud religiooniga , kindlalt on ju matused . noh , teadaolevalt ei ole ei ole tõesti midagi muud sinna nii , aga ütleme , raamatu religioonidel on ikkagi see kollektiivne esotoloogia valdavalt olemas . jah . eks . aga kas on nüüd , ütleme , võtame siis need kollektiivsed esotoloogiad , kas on võimalik , ma ei tea , võtta mingi kaks , vähemalt kaks , aga võib-olla siis kolm sahtlit , et erinevate esot- , et kuidagi neid noh , rakendame siis teaduslikku meetodit või aristotelikku meetodit , üritame kuidagi kategoriseerida asju . kas see niisugune katse oleks üldse mõttekas , et kuidagi need lood niimoodi vähemasti kahte lehte jaotada ja kui , et siis ja kui seda juba teha või kui seda hakata tegema , et siis on järgmine küsimus , et mis , mille alusel neid siis kuidagi jaotada ? jaa , religiooniteadustes on üks selline valdkond nagu seda religiooni fenomenoloogia .
ja see uurib siis religioosseid fenomene ehk nähtusi läbi erinevate usundite, nad vaadeldakse ühte nähtust, kuidas see avaldub erinevates usundites. Ja noh, ma tean, et ta ei ole tänapäeva religiooniuuringutes moesuund, kaugel sellest väga paljud uurijad suhtuvad skeptiliselt sellisesse usundite tüpologiseerimisse või ka usundi üksikute nähtuste tüpologiseerimisse. Aga kui me räägime näiteks kollektiivsest esatoloogiast, siis võib küll öelda, et on üks universaalne skeem, mis kõikides nendes usundites, kus see olemas on, eksisteerib. Ja see on siis selline skeem, mida võib kujutada nõnda, et kogu maailma ajalugu, universum ajalugu jagatakse laiastuses kolmeks perioodiks. Üks on algolukord, see, mis oli kunagi ammu. Teine on praegune olukord, milles me oleme. Ja kolmas on siis see olukord, mida oodatakse tulevikus sündivat. Ja väga hästi väljendab seda manilus, kus on siis üks põhiõpetus, õpetus kahest algest ja kolmest ajastust. Kaks alget on hea ja kuri, nii nagu nüüd sorostrismiski on. Ja nii nagu sorostrismiski, eeldatakse ka maniluses, et need alged on mõlemad olnud olemas kogu aeg. Üks ei ole tekkinud. Nüüd kolm ajastut on esiteks ajastu, kui headus ja kurjus olid lahutatud teine teisest. Nad olid kumbki nagu hästi omaette maailmades. Kolm ajastud. Ja see on esimene ajastu, kus need kaks printsiipi on lahutatud. Siis teine ajastu on, kui nad kohtuvad ja segunevad oma vahel. See on see praegune ajastu. Ja kolmas ajastu on tulevan ajastu, mida oodatakse, mis on seotud murranguliste sündmustega, millega kaasnevad ka suured katastroofid, aga mis lõpuks lõpeb pimeduse valguse eraldamisega. Mm-hmm. See on see lõppseisund, kuhu tahetakse välja jõuda. Ja uuesti hea ja kurja ala. Uuesti hea ja kurja eraldamine. Mm. Ja see ühesõnaga algseisundi taastamine on selline, jah, selline idee, mida me kohtame tõesti erinevates religioonides, kus on kollektiivne esotoloogia olemas. Aha, nii see skeem tundub olevat siis kõikidele religioonidele, kus on olemas kollektiivne esotoloogia, kus üldse saab midagi jääda. Jah, erinevate variatsioonidega loomulikult, noh, maniluse eripära näiteks seal, et seal kurjuse mateeria samastatakse oma vahel, headuse kurjuse eraldamine on ka vaimu ja mateeria eraldamine ühtlasi, mis ei ole sorostrismis näiteks niimoodi, aga noh, ühesõnaga see, et sellised etapid on, see tundub küll olevat küllaltki universaalne. Mm-hmm. No jah, see sama, jah, ikka see algsaisundi taastumine. Noh, siin on... See tundub huvitav. Noh, algseisund, see on ka selline hüpoteetiline, et mis seda kasutatakse selle nõnda nimetatud algse puhtuse nõudmist. Tänapäeval ma olen kuulnud seda kasutatavat näiteks konservatiivse mõtteviisi vastu, et nad nagu otsivad algset ja mingit puhast olekut, aga et kuivõrd mingi usund seda algset olekut nii väga tahabki, kas seal on ikkagi, ei ole ju algse oleku taastamine. Aga meile, selle on ju kindlasti see on uuendatud maailm, mida siis oodatakse, aga see uuendatud maailm on ikkagi selline, mis selles mõttes on lähedane alg selle seisundile, et seal ei ole kurjust ja kannatus ja kõiki neid muid halb asju. Aga no, kuidagi mõttes... Ta ei ole päris sama, aga ta väga sarnane sellele. Et kui see nüüd on ikkagi universaalne skeem, et siis see algseisundi, et kas see on minule nagu tundub järjest enam, et see on ikkagi see algseisund, mida siin igatsetakse, on see teadvuse tekkeelne. No ei. Teadvuse, kas, noh, ma ei tea, see, ma lihtsalt viskan selle palli õhku, et noh, see on see seisund, mida seda algset puhtus, kui ei ole, või seda algsest ühtekuuluvust, et kas see ei või olla see, mis see algne igatsus, mis need kõik seal taga ajab, ma lihtsalt ühtekuuluvus võib olla tõepoolest maailma kõiksuse absoluudiga, aga mitte teadvuseelne selles mõttes, et ikkagi nendes religioonides, kus eesmärk on selle uuendatud maailma saavutamine, eeldatakse, et inimene ikkagi teaduslikus olekus viibib seal üldiselt. Budismiga on natukene teistmoodi, et seal ei saa nüüd päris aru, et mis see kustumine või kannatuse ahelast pääsemine ja paljudes hinduismi aru saama. Väga raske on seal nüüd öelda, et mida siis päriselt loodeti. Jah, aga suhtes monoteistlikes usundites see skeem on küll väga sarnane. Mm. See, mis sai siin ette vaatud, jah. Mm-hmm. Et aga
aga jah , Zoroastrismi puhul , et see on keeruline nüüd öelda , et kas see õndsuse ajastu on algse hea taastamine või mitte , et ma ei oska , ma ei võtakski seisukohta , et ta on pigem ikkagi jah , uue loomine , mis on mingis mõttes sarnane algsega . aga ta on mõnes mõttes ikkagi ka uue ajastu või jah , uue loomine , mitte ainult mingi ringiga vanasse tagasi jõudmine , et see on seda küll . sest vahepeal on toimunud nii palju asju ja kõik need head hinged siis või need ju nende teadvus jääb ju püsima , et ta ei et siis selle võitluse käigus sünnib ka asju . aga ideaal on ikkagi selline olukord , kus kurjus on kõrvaldatud maailmast ja kus kurjuse headus on taas eraldatud teineteisest , selles mõttes see olukord on sarnane . jah , ei seda ju kurjuse likvideerimine , et see on ju vana teema . et kus ma ise olen Zoroastrismi algeid täheldanud , et kunagi kirjutasin ühe artikli demoniseerimisest Eesti ühiskonnas . see vist ilmus meilgi . ERR-iga . mida poliitikas väga palju kasutatakse . jah , et siis poliitiliste oponentide paika panemiseks . ja Ossinovski , ma just tõin selles artiklis , ma tõin Jevgeni Ossinovski väga , et valgus võib olla kas sees või väljas . et mul nii , kui ma lugesin seda , see oli 2015 või 2016 kõne Ossinovskil , mul esimese asjana tuli kohe Zoroastrism meelde . et siis , aga et siin on Ossinovski väidetavalt ju on suur , nagu ta on ise öelnud , Nietzsche armastaja . et mul kohe , nii kui ma lugesin Ossinovski valgus võib olla kas sees või väljas , siis mul kahe sekundiga tuli kohe see seos Zoroastrismiga . enne kui sa seda Facebooki jauramist vaatad ja seda , eks seal ju kannustab ka , kõik ju arvavad , nad on head ja kõik ju võitlevad seal omal moel kurjuse vastu ja aga no siin ongi , et peksavad üksteist järjest rohkem pahule . Räägivad tõde . ja räägivad tõde , jah . aga noh , Zoroastrismi ükskõik kummalt poolt sa seda asja vaatad . et aga Zoroastrismist saavutatav headus ei ole mitte see , et sa sunniviisiliselt kõik inimesed õnnelikuks teed ja ma ei tea , vaestele sunniviisiliselt jõukuse peale surud ja ma ei tea , kõik asjad ära keelad , mis kahjulikud on , vaid Zoroastrismis see on ikkagi selline kosmilises või universaalses plaanis . et see uus ja hea maailm ei saabu sellest , et sa siin nüüd noh , ma ei tea , natukene head teed , vaid see on ikkagi üleüldine suurem plaan , et teatud poliitiliste ideoloogiatega on siin ikkagi see , et selle uue maailma toob tegelikult ju Jumal . Ja, inimene aitab küll kaasa selle tulekule , aga tema ei valmista seda uut maailma . ta ei ole võimeline seda tegema . inimene Zoroastrismis aitab kaasa ja on partner Jumalale , et see sekulaarne ja religioosne vaade siin et siis see tänapäeva tahe teha head ja muuta maailm ja kaotada ära kurjus , et see tihtipeale sellega , et see piirab teiste inimeste vabadust ja õnne , et tegelikult see muutub ise kurjuseks , seda me oleme läbi ajaloo näinud , et kui sa ilma Jumalata teed paradiisi või taotled , et siis sa sellest ei tule seda no . ei , ei tule seda , mida soovitakse , vaid tavaliselt täiesti vastupidine põhimõtteliselt . no mis on siin jällegi , et seda suurt head luua püüdes tekitatakse terve hulk kurjust , see justkui haakub siis selle lause topelt tihti , et see haakub just selle lausega , mida ma siin Great loen , et manilased siis uskusid sellesse , et kurjusest ei ole üldse võimalik lahti saada , et kuivõrd ma ei tea , kui järsku lõpetamegi selle et mis on siis lõpuküsimus , et mis on siis meie väljavaated kurjaga tegelemisel ? nii , Zoroastrismis kui maniluses on tegelikult kaks sellist konkureerivat versiooni selle kohta , mis saab kurjast . tõenäoliselt siin on koolkondlikud erinevused . nii . Üks versioon on see , et kuri maailmast kõrvaldatakse ja ta suletakse kuskile sellisesse kohta , kust ta välja ei pääse enam , aga ta jääb ikkagi alles . ja teine versioon on see , et ta hävitatakse , et ta hakkab olemast . No siin hea ja kurja võitlus , see jääb paratamatult . et mina vaataks seda asja parem niimoodi , et selles nõndanimetatud hea ja kurja võitluse käigus üldiselt on sündinud valdav osa maailma edasiviivast loomingust . noh , ikkagi see , olgu väga palju tipploomingust , kui kõigest on sündinud ikkagi mingis konditsioonis , kus inimene on mingisuguses hea ja kurja vahelises raskete valikute ees . teatud valikute ees ja see on ka
ütleme tihti on see , kust ütleme inimkonda ja inimmõtet edasiviiv looming . jah , täpselt samamoodi nagu mõtlemine surma üle . sealt tuleb see impulss ja seda , kuidas kunagi kurjus , ma ei tea , võidetakse või kuidas maailm maa peale paradiis tuleb , et me ei peaks mitte nii palju selle peale mõtlema , kui mõtlema hoopis selle peale , mida on nagu hetkel võimalik luua või teha ja mitte nõuda mingisuguste utopistlike ideoloogiate või ka filosoofiate plaanil mingisugust täiesti teist sellist paradiisi maa peale , mis ei saa mitte kunagi saabuda , et selles suhtes see inimene , Zoroastrismi vähemalt seni kõik katsed jah , seda luua on ebaõnnestunud . et Zoroastrismis võiks ju midagi õppida . Zoroastrismis ju ei nõuta , et inimene ise nüüd kohe ehitab siia ei , seda ei peetagi võimalikuks . sotsiaalse õigluse , inimene peab lihtsalt selle kurja ja hea ja kehva ja hea või noh , puuduse ja rikkuse vahelises olekus peab oskama eetiliselt , no see ongi head mõtted , head sõnad ja head teod , et siis Zoroastrism on mõnes mõttes siis väga praktiline elamisõpetus ju , et no kena , aga siis nüüd on küll niimoodi , et kuivõrd peame Peeter bussi peale laskma ja tõmbama sellele vestlusele , mis siin lõpus läks täitsa läks veel põnevamaks , kui alguses oligi , et tõmbame kahjuks joone alla , aga miski ei takista meil ju siin päris mitu teemat oli , mis siin läbi käis , Berdjajev on üks nendest ja siin oli teisigi teemad , nende juurde hiljem tagasi tulemas . Et tänan teid tulemast , Peeter ja Jaan , eetris oli siis Tähenduse teejuhtide vestlusring , minu saatekülalised olid Peeter Espak ja Jaan Lahe ja me rääkisime siis valdavalt selleks läbivaks jooneks oli Zoroastrism , aga selle joone ümber me siis eksisime siia-sinna , aga lõpuks tulime sinna ikka enam-vähem selle niidi ümber see jutt meil käis ja tänan teid kuulamast ja soovin teile head õhtut ja tänan veel kord saatekülalisi tulemast . Aitäh ! Aitäh !